Nana Banji, nakaawid mat gaya man ni Chari. Nagrana kami kat ije palengke. Naglukmagmatan. Idinto ta nakutong mat idi sakbay ang nagpasyudan. Kaslamot addan anak nga. Kasta aya. Di kampay ngamin nagkita iti day karo batayukan. Sapay kumaa ta nagbalbaliw matan. Ta amo mati kinamaritis na. Gapukeng kwa na dandani nagsina dagiti agasawa karo batayo iday. Ay, wala niya. Ngam iti kasdi a kinabayag na ije syudad. Imposible mat ano awan pa'y nagbaliwan na. Nagbalbaliw mat siguro nana. At mana namang itarirag itayat ko ken ka, Chari. Ne, nagsapa ka matanan nga sumarong Carloyd. Sapay mapanak agjaging tadta. Baliwam tulangan ti pumasyar niya. Urayan dak ngamin dagja kakadwak. Inton malamlatan Saan pa'y nga tadta dapay papanak niya. Alangarod Agsubli ak numalan. Kahit sa pala ko mataadamat namnamakan ka. Inton malamlaangan nga agsautan niya. Tani agdardarasak nga pirme. Hiyang man sakit diti agyan ije syudad Chari. Limukmag kamutan iti uray lang. Kas kamala naganakan iti kasta nga itsuram. Anya mattatanga ibagbagamat ba ni samot? Never been kiss kan never been touchak pa lang. Kasta yan. Si mabaling amin ti aura ti bagim. Ay, hamo man nga kaskaso dato'y bagik. Iso nga ron nga agjaging akta kaya't konti kumutong. Ay, wan, kumusta nga mat iti lugar tayo? Anya nga iti madamag. Awan lat tagayam ti nagbaliwa man niya. Mahilig ka lat iti chismis. Ay na, amumat nga tadtak lang manan nga makawid ito'y. Mailiwak mat nga makisika. Ay, wan, nakitakmat ni Cindy di kalma ni Jepalingke. Kadwa na mat dua nga anak na. Ngam apa nga kasdi? Hanmat nga karkaro padagay anak na. Agdumang amin ti ama dagiti anak na, Chari. Ha? Apay naglalaki ni Cindy? Ay unayan, saan mat nga napintas nga maglalaki kay Din? Ay naglalaki asasawam mo. Saan? Ay ala, adawag ko. Mabita nga. Sumbatak to'y awag ko, Chari. Okay. Kasalungay, Chari. At nakadimot la namnamakan ka. Lloyd. Ay ayatin ka, oray di palaan. Kunak nga ron, di kan makita, ta nagbayag kamot ngamin iji syudad. Yung karik nga ron iti bagik, naglaklakayak lang na baro. No sana si kati maasawak. Ay, tangay, han kamat nga narigat nga ayatan, wanan aklunan kan. Ha? Oh, yaman ak, Chari. Kunak lang no awan namnamakan ka. Tiningitin ko nga nga perme daturik na kat adamatrik na kanyam. Iso nga, sungbatan kan tabaka kunak no agbaliw tirik nam. Ay, sigurado akin ka, Chari. Oh, kamodyanan na, inaklon-nakmot lang. Sapay kumangaron atahan to nga paldaangan niya. Saan to Apolos? Promise. Iraklon mo matgaya man niloy, Chari. Wan nang, di tanto matlang titurong na. Apay ko mga ibaybayag ko pa'y laangay. Nasingpot matkit din ni Lloyd. Nagagat pa'y. Man nakaawat pa'y kit di Ay, uwan nang, amam mo yun ni Cindy. Diyan nga kaadalaki di high school ita ka bang iba nga puro. Ay wala. Amam mo, apay ka de. Naglalaki matgayam. Katno kasla Maria Clara ididay jati gargaraw na. Idi agis eskwela kami pa'y lang. Anya? Naku na nga ni Vanessa nga sa balite ama dagi anak na agduma. Ay naanak ko, adday ta ka manin akunak. Natural nga agduma ti ama ti anak na. Tanamalo ko nga rod iti damaw. Itataad damanin baro nga asawa na naadaan damot iti anak. Iso nga agduma ti ama tay dua nga anak na. Ay, kunak ano naglalaki? Sapay na istorya ko ni istor ni Nana Banji. Antomot nga men nga inlawlawag nga perpermen ni Vanessa timbaga na kanyak. Ay unay kamot na anak ko. Di mo la maikat day ta akin na chismusan.
Chismosa nga ibagbagayaw mat nga hamat Tanya nga ron ti awag iti kasta nga aramidem. Pakaisag makam dayta, no di mo isardeng ti kasta nga aramid mo. Ikatuman ti kasta nga ugalim, tanagalas. Dayta laag sagsagap iti maichismis mo tar aramidem. Ay, naimbag, taita ka lang ay may dito yung store ko, tsare. Tano siya, nagrana kayo kumakad ni Sinday. Sapay makaung-unga, tamang damdamag ka. Ni, apay aya, anya ti basol ko kanya na. Nalipat am sa matan, di sinasaom idi na minsan dito yung store ko kontra kang kuwana. Ibagbaga, managlalaki, isungag dumati ama dagiti anak na. Ado tinakangag iti dayjay, kat indanon dalaki di kang kuwana. Ha? Nunaranaan na kalaang dito ay, jak amo na niya tinaramid na kan ka. Nalaos ti luksaw na. Imbag ko mga rod, no pudno mat ti sinasaw, may papangkang kuana. Basol na matan no sakitan tinakam na timang mangag na. No awan gayam kinapudno na, di aguli maklaang. Han ko mga agre-react, tano agre-react guilty. Napasaktam nga rod mo ti tao. Nakararsagid mat. Aywan, ikandak man kit diti sabon nga para laba. Darasan nyo tahang ko kayat nga agbayag itoy. Baka agsubli ni Cindy. Ay, apay mabutang kamulang. Ay, saan? Hang ko lang nga kaya tigulo. Vanessa, ni Mat Arlen nga anak ni Punso nga agbabalot na lumabas. Masikugmat. Aywan, nagkapumot lang ang iji syudan. Kat asino nga iti ama data si Kugna. Diyak amo tadamag ko kat agmay may samot ang nagawid dito lugar tayo. Awan mo't kadwa na asimang put. Ay, no kasta intarayanda. Nagsikog nga balasang. Linoko dalaang. Diyak amo Ay sus, saan man atila sasawom. Maalaagawid ka kitdit. Agsinata dito yun, Chari. Hello, Vanessa. Busy ka? Saan mo tunay? Apay aya, Chari. Aday ba nga? Ay, hanak ngamin nga makaid na. Ni Ma'am Josephine nga kaaruba tayo. Agsasabali ngamin ti makit kita kamon o nagkanrom-rom war ijay balay na. Agtutubo mat. Di mat baluday jay. Agsusukat sa matan ti lalaki nga mapmapan ijay. Sapay madlaw nga agtutubo pa lang dagijay nga lalaki. Ado ti agtutubo nga scholar ni Ma'am Josephine. Saan laang matalalaki, pati babae. Aya? Aha? Amumpay, no pudno nga iskolar dagijay. Balo ne Ma'am Josephine. Kan medyo baknang. Baka nga'y sugar mameda. Ilay bagpagang. Agatak kumanin ako na. Sikikit din tani. At dapi aramida. Bye. Hello, aguraya. Naglukon? Inidupnan. No ninanang matgamin ti pagdamaga katag-ungat. Ibaga namanan nga chismosa. Kat haanak mat nga chismosa. Amoyo ni Arlen nga karobame. Nag-awid nga masikog. May sana. Madlaw nga tinalawan ti lalaki. Hay, no siya kakatang ko nga itulok nga kasjeta ramidan da kanyak. Ay, kustaya. Ay na, kasi mga rod ano agpas ngay ngawan na matanak na. Uwan nga rod. Ay, saan mat gamin nga nag-ananad? Kasi mat nga madan samat ngamin suker da dya nga babae. Maganab ati suker. Kan amo yu jebak na nga balo nga karo ba me. Ni ngay Ma'am Josephine. Boyfriend nan samot dagi jay agsusukat nga lalaki nga mapmapan ije balay na. Ay, madlaw ngamin nga agpapaaram da dya nga balo. Nagkite nga kanayon ti paldana. Chari, agawid tan. Adagur uray abisita mi jay balay. Ne, asino nga bisitak? Diyak mo day jay. Basta umay kan. Ang sige nga ron kakadwa niya. Ituloy tayon tumanan ta agmimiteng. Numaminsan. Ag-awid aktay. Ayan ti bisitak nga ibagbagayo mat. Awan, kun kunak lahang day jay. Tapno sumurot kan kanyak. Anya mo day jay nga ibagbaga mi jay istoranak ko. Di ka lagbain. Kasanon numakadanon iti masak nan dagita nga ibagbagam.
Apay, da kasayamat agipadamagmat, nanangmat. Di ka mabutang. Inton ipabarangay da ka iti kastangar aramidam. Apay ako mga ipabarangay dak ngay. Pudno matamin nga ibagbaga. Pudno nga. Apay, adda pa maneknek mo kadagita nga ibagbagam. Di ka lagbutang iti kastangar aramidam anak ko. Tiyare, bumangon ka dita. Adda simmangpet asumon mo. Anya nga sumon nga ibagbagayo mat. Papayaban da kay di barangay hall. Indarum da ka kanaw da sindi kan Arlene. Ha? Daytan ti bagbagaken ka anak ko. Di mun tumo ngamin maikaem day tabibig mo. Tila sasawem imbag kumaan upod no. Kat anya nga iti aramidok nanang. Anya pa'y ngay, inkasangwan ida sangwem ti bunga ti aramid mo. Nakababain sa matimapan ijay. Mabain ka sumangaw ngam di ka mabain ka dagiti sinasaom ngawan mat kinapudno na. Malakitin, agawaam ti agpulas, tamapan kan ije barangay hall. Kuyo gandak Ay saan, mabainak. Si kalaengen ti mapan ijay. Kumusta nga iti panagsasangoy iti barangay hall, Chari? Katkas jay nagpakpakawan na kanya da, kat napakawandak mat. Naimbag ata pinakawanda ka pa'y. Naimbag ta saan da ka pinagmulta. Pinagmulta dak ng pang merienda laang. Tila sasawam to mga min. Hay, kabut-butang ti mangibagay ti sikreto kan ka. Tadi mo amo ta agidulin iti palimod. Kasla na lustred ngamin tadilam. Hanmot Sapay nainayunam ti bagbagam. Naimbag ta saan anainayon ni Ma'am Josephine anangi darumkan ka. Tano saan ay sus delikado kan. Ng panagkuna, di na pa'y naamuan ti imbagbagam. Iso nga awan pa'y aksyon na. Iso nga idawat mo asapay kumata saan amaidanon kan kwa na dagiti imbagbagam kontra kan kwa na. Apay nga min ayang agreklamo da, no awan kinapurno da dyan nga imbagbagak. Talaga kahit di nga guilty da Nita, di mo ka di maaklong ti bidot mo. Na pride ka matlatta, Chari. Masurunak namin. Takundi darum dakit din. Kaluban dati mading nga aramid da. Ay, awan latagayang. Malangarod panawan kan, Chari. Tadi mo amo ti mabagbagaan. Apay nga tananang. Hanak matan nga kasasao ni Vanessa. Hanapay sungsungbatan ti awag ko kanya na. Apay ngamin aya. Amo awan mat basol ko kanya na. Ngam, hanak matan nga panpansinan. Kasano, kat may ramraman mo ngamineng kan ka. Gapoy ti kinalustred tadilam. Anya mat data nga ibagbagayo mat. Katwan mat, da kayo ti kanayon nga agkuyog. Nalabit, dinan kayat ti makikuyog kan ka. Tama nga numairaman ang maisagma, no di ka pa'y lagbalbaliw. Panunutom mo nga min dagiti sa usawang mo, anak ko. Dagiti imarmaritis mo, nupod numo laeng no saan. Kan oray man pod no bilang, awan latta ti karbengam amang sarsarita iti padam a tao. Imbes amapan ka ag chis-chismis dita, agmula kakit diti kamuti dita arubayan, tapno adda og gutem asidaen. Chari, pudno ka di tinadanon adamag kanyak. Impabarangay da ka kanaw. Itaak lang amin manan anak kaawid. Takalkalpas ti project mi ije kabangibang a barangay. Ay, awan day jay. Misunderstanding lang. Narisot mat lang nga dagus. Anya? Saan man nga data ti pagsaritaan ta. Dikit di maipapan kanya ta. Kakaiso na nga nakaawid ka manan. Anya ti kayat mo nga sidaan. Tagluto Ito yun balay ti panganam niya. Uray anya ditan. Basta si katinagluto, Chari, mahal. Ay na. Nagmayatan nga ganda ta nga awag mo kanyak. Mahal. Sige nga Rod, agbuya ka pa lang ito ta. Inakagluto iti pangrabyan tayo niya. Mahal. Chari, mahal. Adag tuk-tuk-tuk. Adan sa sangay iliyaw.
Mabit lang, mahal. Idapak lang datulot-lutoak, tabaka maksat. Ala, agawa ang mahal. Ta si kantimang lukatiri daw. Wan, umayan, mahal. Naimbag ta na sa ragag mo na ti pagnanaid ang balasang kao. Ha? Ni? Apay nga da kayo ito'y anyat masapulyo tatapilo? Pasensya kan, naskan nga alaamon to'y anak yaw, iti di anak ko. Nga imbatim, hindi ka na kami in sa syudad. Diyak kami ng kabaalan na suportaran ta nakapsuta kaon. Kan dumakdak ka lang. Agora kayo ka di. Daidi, kunayo iti anak yo. Wan, tanatayan. Makatawanan tinapalabas sipon na tay. Anong ti sakit ko? Diyak kabalan nga iwanan to'y anak yaw. Ay, kuwa. Di mo ko mabaybayan ti apo ko kuwain. Si kamot na ti amok apang ibatyak. Lakaya kaon. Kinamangan no biglaan ti ipapatay kaw. Iswa sinapol ka. Si kanti makaamaw iti anak mo. Chari, anya ti kayat asawan na ito? Nangag ko amin na nagsaritaan nyo iti dadya alakay. Kuwa, Lloyd. At da imbatim nga anak mo iti syudad? Wan, nabayagan nga sininak di amat anak ko. Isungaron nga nag-awidak ito lugar tayo ta pinanawak ta. Masaksakit matkan babaero. Anya? Sorry Pakawanan naknuhang ko ngayon po no ti kadat anak ko jay syudad niya. Taklaim pagarop. At damot gayam na palapas mo. Sorry nga talaga, Lloyd. Sige, agawid ako. Hangkapay mat nga ng rabi Mangan tayo pa'y Saanan? Iton balay ti panganak. Lloyd, pang-asim. Anak ko mga panpanawan. Agpalawag kanyam. Pasensya kan, Chari. Agwin na swastan. Kunak ano na pudno ka kanyak. Ngam saan mo't gayam? Irresponsable ka pa'y nga ina. Kasanon nga ino datamot ten tinaadaan iti anak. Kabaalam gayam, basta panawan latan ti anak mo. Akas iti naramid mo iti syudad. Lloyd, saan mat nga kasta? Kunak man no labnak. Pasensya kan, Chari. Napukawan anamin pinsan ti panagayat ko ken ka. Isungag linipatan. Aniya? Diyak laim pagarup ang naaramid mo ti kasta iti anak mo, Chari. Agasum day tang aramid mo nga Imbatim jay anak mo iti amana. Gapo tamarigrigat. Idin to tagrigrigat tayo mo laang dito. Ti amok nga may nakatbak nang. Ngamahan mat gayam. Kan babaero pa'y. Agasum day tang aramid mo nga Nakababain anak ko. Agdinamagan dito'y intero a barangay ti kasta nga inaramid mo. Nakababain kaitan. Naglaing ka amang dilaw kan mang padakas iti padam at tao. Ngam si ka magayam tadda palimod na. Naging dadalos ka. Ngam si ka magayam tadda aramid na. Katidakas, basta imbatim latan ti anak mo jay syudad. Akas lawan anyaman na. Anyat klaseng nga ina. Nanang. Isumot lagayam ang nagbaliw ti kurti ti pamagim ang nagkapoy jay syudad. Naganak ka magayam. Uray kumano inyawid mo ti anak mo. Hangko ngamin nga kaya ti machismis. Iso nga imbatik di anak ko. Naimbag pa'y kit di adagiti kalugaran tayo nga inchis-chismis mo. Nga imbagbagam nga awan ama dagiti anak da. Ta saan da pinanawan dagiti impas ngay da. Saan nakaskan ka? Huston. Mababain ako na yan nga makangag kadagita nga ibagbagayo. Pagbababawi akmat madi nga inararamid ko. Narigat gayam ti mabalsan. Una, iso nga ita, agbalbaliw ka kuman. Pag nakmamunday ta anak ko, saan pa'y ananadaw ti amin?
Ipamaysam ti atensyon mo itanak mo. Tapno masulnitam tinagkurangam kenkwana. Wan, nanang. Ne, ada kayo matnida. Wan manang Janet. Taumay ko man ibati ni Gigi dito eh. Tani awan ka duha na iti balay. Apay, papanamaya. Ang trabaho ak iti Manila manang. Nagrigat mat nga awan trabaho na. Awan pangalaan iti kwarta. Aywan nang runan no adda anak mo. Naimbaglakan niya katabalasang akpailaan. Wan nga ron. Uray ko man umangted mat iti suporta di ama ti anak ko. Ngampulos mat nga awan. Addan samang ngamin sa bali a pamilya na. Wan siguro Nang baybay amang daya a tao. Awan pakibiyangak kenkwanan. Ikarigatak abyagan ti anak ko. Mapana ko nanang. Manang, Gigi anak ko. Agsingsingpot ka dito balay dalola mo. Maikawa ka panawam nanang. Sumurot ako ma. Mairwam kan tumula nga po. Sana bali, tanda kami kinyantin. Saan da ka abaybayan? Lola, mala, di ka nagliday, Gigi. Baya mama pa nagtrabaho ti inam, tapno da pang biyag na ka. Tane, irresponsable mat dyan ang iputot ka. Kat si kamot ni da, ag singsingpot ka matitipa pa nama. Lapdam ti ampang boy jay, tapno di ka man nagsikugan. Manang, Ala, mapan ka na nako. Tamangan no awan maluganam abas. sige nga Rod. Mapana ko nanang. Babayan ako. Adak manan Janet. Kasi iti sigod, umay ko manan idarirag ti ayat ko. Sapay ko maata ka asyang nakon. Aklunam ko man ti idat daton ko nga ayat. Ay na, uray minalam kang agsubli-subli diti balay. Awan maghanap mo kanyak, Roman. Maminanumot nga ibagakkan kang awan namnamam kanyak. Tawan plano ka makiinay at wano makiasawa. Taapay mo't ngay. Sayang ti kinapintas mo ano di ka makiasawa. Sigurado ang napipintas kang nagugwapon to dagiti ipas ngay mo nga anak mo. Basta, jak makiasawa. Pulos. Isungay tapay laang paayan kan, Roman. Ha? Ayan yan. Nagkas ang muddan Janet. Ang oren mo kasta. Sa anak ang mapukawan itinamnama. Basta palubusan na kumalat ng agdaton kan ka. Oray di nakaklunan. Basta anusan nak nga entertainan no kasi sarongkaran ka. Pangasim Janet. Papa naman, Roman. Inakmanan sarongkaran tay ay ayatag ka. Binastad na ka lang arudan pa siya rampay laan. Ay, agsaysayang ka lang iti oras mo dita. Patsag ka matinagtumot la tirik na kanyang nanang. Agpakpakipot la siguro da jay. Uno saan, subsubukan na klaan. Takas na ngamin kat ang iti gaduma babae. Nalaing na ngagpamarang. Kampay ide, basta tinda ka. Magamgayang. Pasot la ti panang subok dati kasjay. Ay na, saan nga amin na babae kat kasta? Madlaw mo ta di nakakaya da Janet. Kano nagadun ti binastad da babae. Napilin sa ngamin itagbalin na nobyo. Ang mga nutay baknang ti kaya na. Basta aring mutlap tananang. Sabali ngamin ti tamak ka ni Janet. Naidumduma ti marikarik na kipwana. Isulaang tinakarik na kiti kastawi. Ay ayatek lata nga oray supla-supladaan nak no maminsan. Nasabat ko mat ni Roman Janet kaanakan. Naggapo ka na ulit balayaw. Pinagawid mo ka no may. Wen ata masuruna. Nagdagulit. Binastad ko lang arudan nga agaram pailaan. Abay balasang kao. Anya ngamin ayat isapsapulam iti may sa alalakay. Abay, awan planaw, amaki asawa. Di ka mananagan, agbaak. Ay sos, narigat ti awan kadkadwana kaanakan. Oho,
Pagan anok ti kadkaduan no sakit tumat lang ti ulo ti ipaay na. Kanjak kaya ti maitulad iti kabsat ko, uncle. Naanak ka na balasa. At ang amin mama ang tayo dya kabsat ko na may papan kanayat ko. Naglaka ang mamatpati kadagiti lalaki. Kahit anya nga raw, nailawan nga ron matpiman. Basta siyak, amo kasalwadan ti bagik, uncle. Ure mataya ka na sinaw. Ngawan mulit na may mayat ti kasta. Na sinawa matay. Anya, talaga aya akayat mo ti agbaak kaanakan. Wen, uncle. Ti kayat ko mataya ka na sinaw. Diyak kayat atuladan ti kabsat ko asan ngagpampanunot. Amo kasalwadan ti kinasinaw ko. Sa anak nga easy to get a babae. Ni, nangalangam di tarilom si ka, Gigi. Kinatang ni Lola, auntie. Ay, ikatam day tarilaw. Agraraman ka mga ubing. Yung mo day taman, Ni, abing nga alaam, auntie. Di ka kundirilo, Tay dubing kami kaninanang mo saan miya napatpadasan tinagrilo. Ha? Amom na niya tirilo may day? Dagitay bulong tinyog. Aramidin miya sinanrilo kat iso tiril rilo may. Auntie? Janet, apay ngay nalam tarilo ni Gigi ngay. Nagpaw iti kabsat mo iti kwarta. Kat iso ti inggatang ko dita. Di man ruaman idi nagarwa pa nagbiag day tang apo ko yo. Apa idi da kami tubing napadasan mi ayat tinagrilo. Saan? Ultimo bag mi idi sako. Pati tsinelas mi abot-abot. At dapat idi malagip ko. Napudpud una yan tay tsinelas ko. Idi kwan, tay tsinelas ni tatang timpaw saryo kanyak. Pinutad yu laang tadakkel ka nga rod. Ay na anak ko, sabali ide, sabali mat ita. Talaga ang narigat asapulan ti kwarta iti. Iso aditay makagatang iti arwatan nyo. Day nga rod kat. Unfair mat no saan da mapadasan ti kasdya napadasan mi idi. Tapno amuda mo tirigat ti panagbiag Sabali nga rod ide, sabali mat itan. Basta di kay gatang-agatang iti gamit ti tanga ubing. Urnungan nyo kay iti kwarta tap na danto pag-eskwela na iti kolehyo. Neneng, bagman ta nagawid kanida. Kunaklano di mon malagip ta agawid. Itaak lang amin anak kapakada manang. Naimbag nga ron ta pinalubusan dak ang nagbakasyon. Kat, anya dagita yung sangsang pamungay. Kagawaan ti anak ko manang. Kagawaan namin. Awan para kada kami kaninanang. Ay, awan tinagatang ko manang. Ngambay tainton maminsan nagbakasyon na. Gumatang akto iti para kada kayo. Di ka unay gatang-agatang iti kagawaan tanak mo tane, panunutom mo Idi data ti ubeng, napadasan tayo ti nagchinelas iti napintas. Pati sapatos kawan, tay bagta idi ka sako. Wan nga rod, kat numabalin, diyak kayat amapadasan ti anak ko ti kasta. Ay, baliktad ka manida. Bayam kay di amapadasan natap ng muna tirigat. Ha? Diyak kayat amakita na nama iti panagbiag na Ti kayat ko ka mapadasan na mo tinapadpadasan tayo di ubing ta. Pasensya ka, no pakibiyangak ta anak mo. Nga madama nga ro dito poder mi kininanang. So nga damo siguro karba nga kamang bagbaga, wano mang istrikto kan kwa na. Manang. No tagidaksan na ito yung ibagbagak, nasaysaya at lapumanaw kayon. Manang, awan di sabali apangital ka kini Gigi. Da kayo lang ang kininanang. Tamok anatalgad ti anak ko iti poderyo. Kawa mo problema iti dayta, saan mi abaybayan ta anak mo, basta danggan na amin na may baga. Tadyak kaya tinatangkan ti ulo na. Kat, adaman boyfriend mon, ang mga numasikog ka manan. Ni, saan manang? Adamat adagitay agar-aram. Ngam awan pa'y inaklon ko kadakwada. Ay, basta dam kay day dami nun. Patpat siya na kita lalaki. Iti kasta naglabasa, maawanan timang seryoso kan ka lalaki. Pag-aangawan da kalaangan, tada ka nga rod anak mon. At daya mamang seryoso kan ka, awan. Manang, Ang mga no, da asawa da kita nga gararam kan ka. Paglulukwan da kalada kita. Di naklang amin matultulad. Awan pa'y apulos din nakirelasyonak. Tamo kasalwadan ti dayaw ko. Jak to pulos makiasawa. Iso ang matayak to na sinaw, nida.
Sobramat ti kina-istrikto ni auntie, Lola. Tanak pa'y no igamak ti cellphone nyo. Kasjay na nga ruday jay nga antim apo. Paspasin siya amon, wad. Di na pa'y kayat nga agsapatos kan agchinelasak iti napintas. Di kayat na kan isuot ko tay nakadadaan nga sleeper, kandaan na bestida. Pati tay payong ko ang napintas, di na kayat nga usarak. Tay kanodaan di usarak. Ay, jak nga rud amo iti dayjay nga antim apo. Agunget met nutub nga ret. Madi nga mintirik nak ang maungungtan. Iso abaybay aklatan no kwa. Lola, Iso apaspasin siya aklatan nun. Gagangay na siguro. Tabumaketen abalasang ni anting. pangipanam dita sabong, nagpintas mo't daytan, Roman. Isagot ko ka ni Janet na lang. Ay na, sayang lang dayta. Yag mo kaya dita display dita salas. Sayang, di na ka malakayat. Kaya tinak to. Anyatam mo yun. Kamangan o dahil ti asabong ti mamagtig na itirik na na. Kat aklunan na kon. Nagbanglo kami na ti asabong kay. Ay, awanan, mabulbul sekan, gapo ka na yat, Roman. Imparopa na lang aruda na di nakakayat sa gutang pailaan. Agas gastos kala dita. Inggatang mula kumanitinay masasidaan may mayat pay. Baybay andak ka dilang na na. Pakaragsakat ti kasto ingar aramida. Inak agiskwelan, Lola. Sige apo, at iti pagplitem. Ay, di yu ikan iti pagplete na. Bayaan nyo amagmag na tapo ko yun, nanang. Taapay mo't. Kat ado mo't ti tricycle pagluganan na. Kan anda mo't pagplete na. Idi da kami tagis eskwela, di mi pa'y napadasan tinaglugan. Naswerte kami, no da pakiluganan me. Nga magsabit kami, tawan pagtugawan me iti unag. At dayta ka man ako na akon, Janet. Apay aya akayat mo ang maparigat ti kaanakam. Di ka lamaas yan. Tapno mapadasan na matirigat na napadpadasan me ay dubing kami. Di yu spoildan man na itang obing. Tapno saan nga, Grom? Magmag na ka, Gigi, ha? Sana balit, ha, si Dagman. Exercise mo matlang, daytang. Si kalat na batbatin nga agararam ka ni Janet Baraw. Nagiti na duma, nag-back out dan. Una ta, narabaw na siguro ti panagayat na ka ni Janet, tata. Ngam siya, talaga anapudnuak iti kaanakan niyaw. Malakayan ka na Baraw. Sumapul ka iti sabali nga armag. Ni Janet lang ti kayat kong arman, tata. Kanya, di na ka ngarod kayat, Roman. Kan may sa di na kano kayat ti makiasawa. Di kayat na matay anasinaw. Saan, tata? Patsek nagbaliw to ti desisyon na. Kuna na lang na dyan. Nanang, Nay, nakainom ka mo na nakaw. Apa yan? Anyat na nakamaw? Apa nga minom ka? Alala, sumra ka. nasila na lang. Pangyaw-awan iti dudo ko. Apay, pinabayanan na ka man ng jarar, ma'am. Pinapanaw na nga ron na lang. Medyo nasakitan na. Lablaba na. Ayatek ni Janet. Ay na, anak ko aya. No di mo kaya ti mapagpabaynan, sarda nga mo nga armonday Janet. Ado mo ti babalasang dita. Ubing pa'y nga misaw. Ni Janet lang ti kahit ko na lang. Awanan ti sabali pa'y. Ala, awam mo luganan nga gawin di jay lugar mi. Sumipngat mo nga minan. Sapi agtudon. Kasano day tuyan ngay. Ay, nagbayag to mo di nang una titibuok ko. Namok kumakas di ti kabayag na. Jakla ko man nagpapaon na titibuok. Sapi awan na mo kapakiturugan dito ili. Ay, mangkita ak man iti mabalin kong arkilaan na tricycle. Barang adamayat na mangitulod kanya. Ni, apay nga
insardan mo ti tricycle, Manong? Ay sus, nay mo samat di gasolina nal. Pasensya ka na ding. Di kan may tulod ni Jibalayo. Awan mat gayam gasolina nal. Pasundo aklangan iti kumparek. Ay, kastaya. Sige nga, Roda. Pag naakon, Manong, at titipletek. Ay, una yan. Narabyanak mo na nagawid. Sapay medyo nawatiwat pa iti pagnaag. Kani, agtudtudo. Unay mga minan. Jakla ko man nagpapaun na titibuok ko. Narabyanak la ka nga roda na di na oras. Sapay saan nasilag ita. Nagsip nga dito'y dalan. Ah, agore ka. Kasla damang sarsaro mo kanyak. Ay, na. Apay nga'y sumgarak mo tan. Partakak pa iti magna. Asino ka? Ibato na! Nanang! Itay ka pa'y asumanangit. Ibagam ano anyat napasamakan ka anak ko. Nanang! Tanang gundaway kanya! Anya? Asino? Diyak ka, mama! Diyak na bigbig ta nagsipngat. Awanan ba ino sino man day dyan? Idarom ko! Kahit ka sa nung arod ang maidarom mo. No di mo mo't nailasin ako nam. Ay nauna yan aya. Apay nga na nagpakarabi ka anak ko. Kasanuwag pa yan ngay nanang. Sana ko na nasinaw ang balasang. Habi na pa sa magtikastoy kanyak. Apa yan, Manang? Anyat mapaspasamak ka. Kagap-gapok iti doktor. Masikugak ading ko. Anya? Ala, no kasta? Nagbunga ti pananggundaway dakan ka, ide. Juanida, kasano da ito yan? Agsikugak ka dimat abalasa. Ala, kaasi ka mat, Manang. Hanggang saan? Diyak itulok nga agsikugak kabalasang. Masapul ang mapagpudnok jawanan bain. Ah? Asino? Anda ngamin suspet sa kanang gundaway kanyak. Dakil tiatap ko nga iso ti akin aramid iti dayjay. Hingamawan lang amin ebidensyak. Iso adyak agtagtagari. Palabsag ko man dayjay nga inaramid na kanyak. Itata nagbungan. Masapul ang mapagpudnok. Tatakderan na tinaramid na kanyak. Asino ay Manang? Apay ngay may ka dito balay, Janet. Wen, tanabayagan adi ka in may ijibalay. Iso asya akong tinmay. Kwa, nakasapulak nga miran iti trabaho. Man makadiyaw fak. Umayak ko mga rut ita ijabalayo nga may kamatan. Sakbay ti amin. Kaya't kupay nga ibagakan ka ang masikugak. Anya? Masikog? No kasta, adan nobyom? Ay, di ka man naging dadamag. Di ka man naging inosente roman. Amok asikat akin aramid iti daytoy. Ha? Aramit nga. Di ka maawatang, Janet. Ibagam tagpay so kanyak. Sikatin ang ramus kanyak idean niya. Ha? Ni, anya ka din dahil ngay bagbagam. Awan amok dita. Di na kumamot pabasulan iti saan ko nga aramid. Dumngag ka roman. No ti ammom kat agdarumak, gapo iti dayjan na pasama kanyak. Saan? No aklo ng tinaramid mo, saan ka ngay darom? Basta takdaram tinaramid mo kanyak. Ha? Napigsa tinakam ko asi ka dyan ang gundaway kanyak roman. Ngamin si kalaang matidagulit nga kursunada kanyak. Kanadlaw ko. Madlaw ititigtignay kan pa nagkitkitam kanyak ide.
talaga pagpampantasya, anak. Nasakit ka klunin Roman, ngam ikarigatak timang pagawan kan ka. Basta takdaram to'y putot mo kanyak. Promise, Janet. Awan amok kita. Di ka kumamot basta agpabasol latan no awan ebidensyam. Apay ngay basta agpabasol kalatan iti jakmat inaramid. Ha? Apay ko mga aramidot tikas jay ngay. Ore kas kasano. Dakkel ti respeto ken ka. Nga ore iparupam launa iti saan mo apanangayat kanyak. Awan amok dita, Janet. Inusinti ak. Anya? Apay ngamin basta pinabasol mulatan ni Roman. Nga oray awan mo't ebidensya manakaw. Dakkel nga minti atap ko nga iso ti akin aramid iti dayjay nanang. Ta iso matladag pampantasya kanyak. Di mo maibagati kasta. Taadon dagiti binastid mo anak ko. Ha? Tiyak matkit di pagpabasulan ida. Ngam di tay laam mo anak ko. Nanang, kasano nga rod dayto yan ngay. Sapay masikuga kon. Diyak kaya ti may babain. Isa pumanawak manlangan. Ha? Papanam ngay. Basta pumanawak ditoy. Makam mo ditan. Inak pa'y lagsapol iti pagabanga ki Ile. Kasla aglapimpiman na niti kastoy alangak. Masikugak nga awan amatoy sikug ko. Apay kastoy tinagtungtung palak. Kasla mabigbig ko rin nagsarda nga tricycle iti batog ko Wan, iso day ta dyan naudya nagluganak idinagawidak. Kanayo na makitkitak day tangam jaklam mo tinagan na kat. Maling? Mabalit ti makisaritaken ka? Apay manong, anya ti bagam? Makita kami na masikog ka. Nakiasawa ka ka din. Ay kwa. Awan nasawak, manong. Ha? Awan lobyom? Awan manong. Apay nga ro na masikog ka. Awan. Awan. Ading, mabalin ka diya mapantamangan iti restaurant. Paduti kahit kung ibagakin ka. Ken masyanak kami iti kasta langam. Ha? Pangasim ko maading. Anda si daga restaurant nito'y. Ija iti papananta. Mabalin ka di, ading. Sige manong. Anya, ulitam man timbagam. Sikati ng gundaway kanyak kunam. Pakawanan na kumaading. Dinak ngamin paguli mo ikan ti konsensya. Isa sinapol ka. Pero agyaman agdarasarakan ka. Sapay kumata mapakawan na. Dinak kumapaibalod, ha? Awanan kay tibain. Sige, ipapas mo ti pungtot mo kanyak. Basta mapakawan na klakit di. Pag mamabawyak, tinaramit ko. Apay ngay naramit mo tikas di kanyak. Apay. Nabayag aminin na kursunada ka. Tanabayagan na makikita ka. Gaputa mo, nga awan namnamakan ka. Isakas jay tinaramit ko. Jak ninamnamang agbunga na jay. Pagkawanan na kuma. Nakasagana ak amang suporta iti pas ngay munto nga ubing. Di kamot mabalin na pakasaran. Tatan asawa kan anak ko, ading ko. Ania! Manang! Biyana! Isurat nga tayo drama itakat manipod ka ni pagayam andong. Sana pudpudno anagan. Dear Manang Biyanang, pakaragsakak dagpalpalastong. Agpalpalangguad kan agpampangas. Diyak among kaslang umato ti panagkita kiti bagik no kasta ti aramidan. A feeling ko kat sikatak
Takay kayat dakdag iti tattao no ado ti kwartak. Katapno nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Umutang ka, pari mataon. Ha? Ay, agpautang kaya, pare andong. Huwag ko mangaraw. Ay, problema, bueno sino ti pangipautang iti kurta, ha? Ha? Ay, siyak man nga rin ti pautangan, pare. Apag iso, gipitak ita. Uray, 2,000 lang. Una yan, nagbasay. 20 mila, ha? Ha? Agba iso? Huwag ko alang araw din. Uno saan 30 milan ti utang mo. Anya? Ay, sana? Dakkel unay, pare. Jak kabailan na bayadan day ta. Uray, 20 mila. Alamat din na, pari mataon. Nagpagpakasi, ha? 30 milan ti utangan. Please. Ha? Alam na, paray. Paganak ka di mo tayo. Nayunam ti utangan, tanay. Problema manan no pang usarak iti kwarta. Agbayso ay ang agpapautang kanon ni Andong, bete. Bagtit daging asawak nanang. Ay, dapay. Nakadyambay iti mula na tarong. Imbes nga ibang kuna. Saan? Tamapan nakit ipapautang. Anya, ay iba kang mga ruta umutang akmat. Jak amo ano at dapay. Bagtit nga raw. Kat numapan na ipilpilit nga ipapautang. Nga uray dida kumaumutang. Anya, Mapan na ipaspasin dayag ti kwartana, nanang. Ay, masuruna. ay katinalam ko man atasikan ti mangibang ko. Maalak kaya. Kat nuuk-ukupan na kanayon. Kaidaan na. No agsiar kan agdigos, itugtugot na ti kwartana. Ay, yan. Di na itadkan ka ang asawa na. Ngamno iti sa bale, ipilit na ngay pautang. Day tangarod kat nanang. Iso amabagbagtit sanje asawa. Gapoy tinakaro a kinapalangguad na. Ne, ada kayo magahan dito pa kanan dito ili amang mangan. Uwan ba raw? Magan kayo Wala pa, talagang umaya mo mangan. Ay, manukay amay na pong imaw. Asino ka kadwayaw? Ay nahado kami. Kadwa ka na anak ko. Kakada ka na pukaw. Nakabayag kayaw. Saan pa ay? Di ka pa'y menalpasan agad paraw. Sige, di kagbayad na. Sakto agbayadan, itikin na niyaw. Ha? Ay nagado kami. Kababait mo ta. Uray saklat tanti libre. Puwira dagiti kakadwa ko. Saan na? Basta bayada ka amin, nakin na niyaw apong imaw. Ipakwin tayo iti kahira ta siya ti bahala. Nay, nakay magaya man ti anay. Agawin kayo magdaan. Magkaponyo ngay. Napan kami man nagpasyar. Kadwak dag ito'y kakasinsin ka. Ay, kastay ha? Mano kay aming gagakadwa ngay antay. 8 kami amay, andong. Nakabayad kay iti-pliti yan. Tay saan pa'y? Madamdaman taon. Intun bumaba kamay. Sige, siya kung tigbayad antay. Ayan lang. Ay, nagado kamay. No problem antay. Bayad. Siyam kami amin di tapo driver. Bayadak amin ti siyam. Kasinsin, chimamba jay manugang mo nagmula iti tarunga. Maduma at ti kwartanan. Ang dinamagmatan dito'y lugar tayo ti kinabigtayin na. Wan siguro kasinsain. Kanayon kanupay nga gilibre. Nada makita na nga pamuna, ilibre na ida, uray na gaduda. Ay nahawan makunak dita kasinsin aneng. No komentak dita. Anti aning, umutang akman pa'y iti bagasyo. Apay nga umutang ka. Kat nagaduti kwarta di asawam. Chimamban samot iti mula na tarong. Awanan ante, impautang na amin ang. Anya, apay ngay. Apay, saan na nangibati iti para kada kayo? Awan ante, masurunak nga ron. Aday pautang na, ngam awan mairimit na kanya. Ay, Nagunag man ang kisinaay mo.
Naipos man nga minon ti kwarta. nga raw. Sa nabalit na nakatulong nga magkiday. Nagpautang nga kadagiti kasapulan. Kan nailibre dagiti awanan. Ngam awan mo't imbatim aparaken ka. Nagbambanugam a kwarta. Ngam sabali ti nairanod. Di ka man nagkasta-kasta tama di tiyagin imo. Bakit? Pasikat ka kit di ah. Nga uray awan mo't maipasikat mo. Sa nabalay. Tagmulak man ang itinatay. Ngayon na nga timulak. Tapno umado ti apita. Adamanan boxing inton Domingo. Makipinnos ta ka, andaw. Ha? Ay una niya. Intong Domingo maghahantay buksingan. Sige, makipinlos taman. Kain mo gayam. Iso ngay maya, tao may ko itad dya inutang ko kanyam. Bayada kon. Ha? Apay, di mo kasapulan na ay. Sanain. Diyak pa'y kumalaan. Diyak magsingsingir pa'y. Iuray di mong bayaran, kaayos lang paray. Ay isa na. Nagbambanugam dati ako kwarta. Libre ki din. De, alam mo. Usaran pa yan. Sanain. Alamon paray. Sige, ang araw. Diyak kumalaan, ipapili mo man. Sige, awatan nga raw paray. Ay, problema man nga raw. No niya pangigatangak itiday ka. Ay, amukaw. Ipusta langan. Ay bitay, nangabak magkano ni andong iti pusta ti bukseng. Ah, nakipusta yan nanang. Kuwan, ay na, DJ Store. Madama manan, di pa nang iwaras na iti napangabakan na. Anya? Ay na, sumrumanan ti kinapangas di asawa mon bitay. Feeling rich siya talaga. Kanayon nga giwaras iti kwarta. Nga mawam mo na masasidan na. Ay, una yun na ang tao. Dila agbain iti kasdi nga aramidan na. Ay na, masurunak man ang nanang. Adde pa barato na, ngam awan igatang na iti masida. Ay na, tinasaya ating kasurutan ni J-Store. Sakbaya may bus ti kwarta na. Unay mo't ti kastangan aramida mon andong. Amom abasitan ti bagas tayo. Awan pa yun masapsapol iti kusina. Ngam inuwaras mo manan ti kwartam. Di ka kadiagungoy, tayong batyang ka kwartam. Nay, ataman nay. Limlim agasaut. Urang pa'y nga igatang iti bagas kan masida. Awan pa'y sabunan a paglaba. Ay, yan anay mo na ba kay? Unay ka na yan. Aginot ka day. Ha? Kastam kit di ah. Adda iwaras mo iti tao. Ngam siya kung asawam, awan maitid mo. Ikataman ti kastang ugalim si kabitay. Rupak kwarta ka una yan. Ha? Agul-uli makailangan kahit, nay. Nabayagan na madmadlaw ko, day takang ka. Rupat kwarta ka nga asawa. Day tati ka gurgura, kiti may sataaw. Uraya mga day tagkukan ka. Nod na, nasaya. Awan, di nasaya alat ha. Anya! Ni, nagtar ka matanin sa nandong. Sigo minsan. Apay talamad lamaw. Huwag nga raw. Mayat nga minta purmam itakal. Nyong. Nagpipintas na kita kawusmaw. Pasig a branded. Manipod ka lugong aging ti sapatos. Ay gawa na. Dagiti agkakangin ang arwa. Dagiti mangipagpapugi kanya. Diya maus-usar dagiti kay. Ita lang nga usar manay. Imbag nga rin. Diya imbasura iday. Na, apengay nga ibasuram ka nangina dagita. Diya nga rin maus-usar. Kipadawa mo lang nga nakasinseng. Sayang na ibasuram. Ay, apay kaya mau. Ha? Ay kawala. Itad mo aya. Ay gawa na. Itagkukan kan. Nagaduti kastoy abadaw. Ay, sige nga raw, naitad ko kanila kay ikaw. Tapadasan naman mo tagsuot iti branded kan nginginain. Day kailangang tinapintas abadom. Ngam impadawat mo pa ilang. Diya nga rin kaya timang pae itipadak at haaw. Maditi agim imaw. May isa. Manumula pinaggatang ko iti jay-jay ngay. Nalakalahay nga tawag-wag dagi jay bagay. Diyan muda ke branyaw ginatang kao. Di damaw ginatang ko ti wagwag. Ore man, kakaisuna anak katsamba ka itinalaka abranday. Impadawa mo kiday. Ay talaga akit di adi ka agpampanunot andong. Apay ayakas ta ka? Nagsasaw ka kaslawan pulos amaw. Tagibas sitam nag-unay asawam. Apay ta nagbabati pa nagkikita pa niya ka? Si ka siguro ati sa ang agpampanunaw. Ha? Diya
Jak amukan ka! Tapno di ka sumana wakas na. Sumapol ka iti pangganam, tapno da kwartam. Tapno sang ka mang namnamalang iti maitad ko a kwartam. Anya, agtrabaho ka kunam. Kat kasanon nga dagiti duwang anak mo. Panawam ida. Wala nang. Da kayo pa'y lang ti pangibatyak kadagiti ubing. Tabisimot ni Andong ijay talon. Pagtrabaho maya. Ijay lugar ti kumarek, nanang. Pabrika ti pagtrabahuan mi. Libre ti pagnaadan mi jay. Iso apatyak ang makurno nga. Ay na, kasimot dagiti apo ko. Ano panawam ida? Jak kumamot ida kaya't apanawan Ngam mabainak ngamin kini Andong, nanang. Ibagbaga na arupat kwarta. Isong agtrabaho akman lang. Tapno awan may ibagbaga na. Na, nagalas katikas nga aramid ti asawa mo. Si kapayan di pagbalinan na arupat kwarta. No'y katan na kumatiki na pangas na di, umdas kumamot ti matmatgadan na para iti pamilya na. Kasanaw, numakay gamit ti kwarta, iwaras nan. Ako namlan isunti kabaknangan di ti lubaw. Pangas sa lalaki. Ni, papa na minsan, malaman. Ay kayo naman nagdalusan na ijimulak anatang. Nangina iti presyo tinatang itain saan. So dalaw sa kanay bagdag iti mula, tapno adon to ti bunga da. Ay na, malaman insan, intun bigatan Maday, sayang ti oras dyan. Diyak kayat ti maistambay. Kin sambutak adalusan ti garding ka. Tanay, agmula akmanan intong bigat. Ay na, naggagat kang agmula-mula insan. Siguro, adun ti urnong mo. Tagsasarunong mo ti panaglakom iti bunga dagiti natang mo. Ay, gawin na insan. So nga ron tadyak mo, ti pangus-usarak iti kwarta ka. Napuno nga ron tay pasbok ka. Sinadsad ko pa yan. Na, agasam man. Ay, ado talagang ti urnong mo insan. Tiyan mo dagiti tao, kaya ado urnong ka. Talaga big time, ti pagkikitaan da kanya ka. Iso nga masapol nga agmulak iti adaw. Tablod dalat na may pabarataw, nagagiti nalay nga kikay. Diyak kaya nga ipadlaw nga agri-gri ka ta. Iso nga agmula, man iti adaw. Tapno dalat ta pangalak iti kwartak nga ipadawat ka. Kadagiti agdadawat. Dagiti rupat kwarta, akakalugara. Aw! Anday tanay, kakabsat! Gimata ka kiti merindayaw. Kaya malang kayo na, ha? Kakaiso na nakikita tayo dito, store. Simbambakan sa kano iti presyo tinatangan daw. Nuwan na, antay. Ang ure man awan ilakok anatan ka, makailibre alatamay. Why, mga kayaw! Nukurang ka ipagayaw lang. Agorder tayo pa, itinayo na. Ay ka, tigatang ang arudan ay itigatas dagijay anak mo. Ay naamam umadang arot itigatas ay. Uray dala masarsarban itigatas. Kasanaw, nagano tigatas si Jabalay. Naumadahan. Anya, Ay, sino nga iti sumurok kanya? Agpailiyak ita. Agilibriyak iti lunch. Ay, Sige. Mang para kayo niti pagluganan tayo, tayo libre kay man. Awang ngamin pangusarak iti kwartak, isong ilibre kay man. Ngam, ibusin nyo pa yata, ginata ko amerindayaw. Ta, sayang may. Nukas na. Saan namang mangtad ni Andong iti para kadagiti anak may, nanang? ay na, mangtad matang, ang sagpaminsan. Mangtad lay ti saggay sana iti biskwit kan Diyos. Tay jay laang, awanan. Anya, saan namang tad iti paggatang nyo iti sidain nyo kadagiti anak may? Ay na, pulos! Adaya itad na kaawan. Adamay itad na kadagiti istambay ang marite si J. Stone. Agam kadagiti anak na awan na pulos. Anya, Diyan ka muna niya, klase ti pa nagpampanunod na day tasawang bitay. Adan sa mabagbagtig na agbaysaw. ay, makapasuron nga ro day nga Andong, nanang. Maumuma akon iti kasjay nga style na. Kat, naimbag no kanayon namot asarong karan dagiti anak mi di tabalayaw. Umumay matagam, mapagbitlaan. Di na payalaan nagiti ubay. Busy ka doon, di kapdin na. Busy nga agpaado iti kwartana, tapno adda maiparamag na. Uwin nga roda, ay na, di lagbay ni ti kasya nga raramidan na.
Agdan sa mga paiso tama di utak nan. Ala, urayan nyo ti ipawit ko akwarta nanang. Igatangan nyo dagiti anak ko iti gatas da. Sige anak ko. Hindi mo ipawit amin na sweldo ka. Magibati kay di parakan ka. Uy nanang, talaga nga agur-urno nga. Kakaiso na medyo dakkel ti sweldok dito. Iso agun dawayak ti agurno, nanang. Kaano di piyesta, di ka bang ibang barangay, paray? Ay, inton maminsan nabigatan paray. Mana! Alam mo, kwarta. Biyana! Sakto tayo, paray. Ha? Ay, paray. Anya? Nagkumpare, tama ba yung kapailaing? Ilibre ka iti siya. Yun, makipinos ta naman, paray. Barang agdoble ti kwarta na. Ha? Apay, adaya kwartan paray. Ay, kada, ha? Kaano pa imot, ano ibusanak iti kwarta? Ay na, may busan amin ang mga opisina. Ngayon mo siya, nibar. Ah, ay, naimbag ka pay. Adulat ati kwartan paray. Kat siyempre, ha? Diyan nga ron mo, pangus-usarak iti kwarta ka. Iso nga ipapautang, kung ipapadawak, kuno daduma. Ay, ke, mapantang rod makipiyesta. Wang ka day! Sakti sagaw! Ado ti kwarta! Lumabas sa payantianay! Nay, papa naman daw. Pumanag na ka, kat nagpisa tito daw. Inak agapit iti mulak anateng antay! Agbagbagyaw, agapit ka. Itantan mo pa'y lang. Sambutak tiaglakaw! Siya la tiaglakaw! Sigurado ang nangina, tawang kadwa nga aglakaw. Tangruna kinay, agbagbag yun tay! Anya, ay na, nagpisa tito daw baraw. How? Sa nabalay? Tudo la day taantay! Ay na malamina mo tinyam. Yung ano sa kaw? Ay sa nabalay ta. Napuras ko ng amin na bunga na gitimulat alatay. At ang baklayat ti sa nga sakaw. Kasublat inton madamdamat itagduma. Ops! Ay na. Masapol ang makalako ha, nanay. Nam naman di kumpare, ti papamigi pistahan. Sa pa yung kari kasyak ti tayo. Iso na masapol ang makalako ha. Ay, nagkalis dalan ay. Ay na, dito mo sumardan dito daw. Ay, sa pa yung pista dalan ng bababa. Ay na, dito yung magamin kaya ang t-shirt katadalan. Ay na. Ay, may galisa mo tayo! Ay! Bitay ba kayo? Nasaya at na nakariin kan andong. Sa dino, ay tayang tao. Adda ka diti ospital. Intaray da ka dagiti kakalugaran tayo. Tanatin nagkay girang kays. Naimbaga, tadda nakakita kan ka. Tanuawan, ay jaklam mo. Ay, wine. Malagit ka. Ay, kalisa nga, main. Kahit, kumusta ngayon? Kumusta ka no? Ngay ti kasasagaw. Natukol ti kanawan nga imam. Ah. Ten adda na fracture ato lang iti bukot mo. Nya. Isu mo ilagaya man nagsakit tintiro bagay. Nya napasamag ti kastoy kanya bagay. Katbasol mo ah. Tamo ngagtudtudo. Ngamnapan ka, igigarden mo. Ah. Dakkel ti magastos dito ospital. Adda urnong mo agastusam ditoy. Awan na. Pangasim bagay. Agdiskitar ka iti kwarta pagpagas ka. Tatayak ko ti agpaimbag. Ay, jak kayat ti umutang. Ah. Kenjak kayat akistayan di urnong ko. Tapara ka dagiti anak ta dayjay. Para iti panagadal danto. Ah. No kayat mo, ilako mo jay dua anwang mo. Ta iso ti pagpaagas mo dito ospital andong. Anya. Wanin na. Tinapatag ka gimbagak pa'y bakit? Day tangamin ka. Di ka ngamin nagurnong idi. Day talak kinapangas mo ti. Gusto mo din na bagay? Di nagsir mo na nay. Sorry ka nay. Pakawanan na ka din bagay. Sinersermonan nak ti asawa kiti daydia kanito manang biyanag. Mawatak matkit di tangamin basol kuma. Ado tinagkuranga kiti asawa kastameten kadagiti anak ko. Inununak tinagpangpangas ngem tinang suporta iti pamilya. Banag apagbabawya. Isungay di nagimbagak
Inkarigata kasinulnitan tinagkurangak iti pamilyak, kat jakon dinakon wano jakon pinatrabaho ti asawak, kat syaklatan tinanggad para iti pagbiag me. Kat ita dakkelan dagiti anak me, kat sa anak meten na nagpangpangas. Alakastan, to'y pagayam mo, ando. Awan tinasayat ngait den tinapangas, wano na palangguad pagayam ando. Tiam mom siguro ngumato ti kita dagiti tattao ken kano ibagam nga adu ti kwartam. Ngam di mo lamaw, apakay babainam, dar aramidam. Isa na sayat mo tata nagbalbaliw kan. Buena papagayam ditan, tinagpatingkan, ti pakasalitaan, ni pagayam andong. Dito'y drama tayo. Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama, to'y pagayam Eugenia Almoite. Agyaman kami kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyana! Ti surat ngayon tayo basa ka ni drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo amarina, sana pudpudno anagan. Kastoy ti kunana, Dear Manang Biyanang, sana pa nagpalangguan, nga madayt surat, nang ron na idi ka ubingak. Ado dagiti nagaram kanyak, ngam gapo tawan ti nagustuak kadangwada, nagbakbaketak abalasang. Aging ka nagtawanak itinasurok a 40, wano 40. Ti amok ag nanayonan a singgelak, ngam jak dinamnama, nga dalat tagayam seryoso, nga gayat kanyak. Rugyak ti agsalaysay. Ay da, nagpintas ka talaga, Marina. Sana ka maumamang ming-ming-ming itinagamo arupam. Dinakman mo't bulaan, Mang Hinir. Kat no bumakatakon nga balasang. Nagkuna. 40 laeng. Bakit ko nang kidain? Di makuna bakit katay agtawon iti sangagasot. Anya, ni Mang Hinir nga talaga. Kaya may. Jakto pa'y kuna kong 65 ko. Taon la dahi ta. Tatirik na. Kaslag taon la iti 21. Unay matdatan? Kanya ngay Marina. Kasya na mutin na. Nabayagan nga agdat-dato na ken ka. Kano ngay nga aklunan na. Hala ni Mang Hinir. Anya nga nabayagan kat duwa pa'y lang nga Domingo nga agdadaton ka. Nabayag daytan para kanya. Sana pagpalas daw. Sana ka na irwang nga agdaton iti napaot. Ta kadag iti amin ang nagbalin nga ex-kaw. May isa, dua, wano talo lang aldaw ko inaklunda kaon. Ha? Ay, dapat tayo babae, asyak tinangaklon tayo so tinagaram. Talaga lang Ay, sana pa nagpalastog ko naman. Ang awan mo tinakatuloy ang kadakwada. Sika siguro ti final, Marina. I love you. And please love me too. Please, Mang Hinir. Kanak ko mapaiti panawon ko nga mang tingiting itirek na. Okay. Please kumamot Di mo mo tiyabot iti makabulan mabayag unay, tingitingem iti agpatnag. Tapno mamwa ko tigasat ko itong bigat. Ay, siyak ni Hinair manang. Shooter na ti anak mo ni Marina. Nagamamu kami iti social media. Kasta ka day. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y nanumu abalay me, sir. Ay, hindi nakawagan iti, sir. Hiner ko ng blatan. Kaya nagpimpinsyonak manang. Kasta gayam. Ay, ayat ti anak yung manang. Musyak ti makagasat na. Ay, nanam, ay tutibiyag na. Itid ko amin nakasapulan na. Kat ano sam nga armon, sir. Ay, ste, Hiner, barang maisalat ako nada. Ay, uwin nga rod. Ay, no aklunan na. Ikasar ko adago sa
Ay na, di ka kaagyaman tada pay lagaram kang nga uray 40 mon Marina. Aklunom ki din ni Sir Hinair. Ay, ante. Anya pay lati sa pulam di tangay. Pensyonado. Awan trabaho. Nanam ay to tibiyag mo. No iso ti makaginasat mo. Nabiay tayo mat nga naamamok ni Hinir. Ay, Mang Hinir. Nadla ko nga naragsak nga kasarsarita da dyan. Kan nasingpat, ante. Kay isumay. Aklunom mo Di kan agpakipot Marina. Kamatin nyo ti aldaw. Baron makaanak ka pa'y. Apay di mo kaya talo makayan? Ay, saan nga dyan kinalakay na titubang wano pagdua-dua ante. No di kat, jak unay am-am mo ni Mang Hinir. Nag-am-am mo kami lang dyan social media. Ay na, asidag mo lati lugar da dito eh. Agdumala nga ili ti ayan tayo. Kan impasyar na kan iji balay da. Saan aya? Ay, wan ante. Tainawis na kami idi nagkasangay dyan kapsat na. Oh, anya pa'y langarot ti pagdua-duaam. Kat naamuam mo apod no abalo. Aklunam ki ding. Narigat ti agbaak Marina. Di naktultuladan. Ta agbabawi ak asaan anak ki asawa idi. Isu amak ki asawa ka ki ding. Gundawayam ti kaada ti agaram king ka. Pensyonado pa'y ko naman. Anya pa'y lat sa pulong ngay. Hinir, ti kayat ko kat mangag ni nanang ko ti pangadang ko. Iso ti agbalin nga saksi iti panangaklon ko kanyang. Kayat mo asaway na. Ay ayatan kamat Hinir. Anya, hay. Kulak nga uray sa anak ko na sumango kada kayo. Ngam agpilit matoy anak ko, hene. Ay na, ay agyaman manang. It's the nanang. Ay, apay asyak ti arako po mahiner. Ni Marina Abaro. Ay, siyempre. Sikapay nga umuna na respeto ka na kayo. Ay na. Ay, thank you so much, Marina. I love you very much. I love you too. Mala, agkasartan. Awan ka di pa'y lab. Si kamat Hinir. Makabulan pa lang nga nagdengita. Damagamon mo masikuga. Siyempre, Ada nga ron napasama ka di tinagbayan ka. Siyempre, damagag. Nakabukal ta na dagaws. Awan pay. Apay na tangay. Diyak amo Ngam, nalabit. Gapo siguro iti edad ko. Marigatanak sa matan nga agsiku. Ay, santa mapukawan itinamnama, Marina. Dumtang tulad ta. Ay, sabay ako Tapno adamat anak ta. Ay, oo. Santa mapukawan itinamnama. Mga nito next month kat masikukan. Kumusta dagiti agasawa Hinir kan Marina kabagays? Mayat mat ka ba, guys? Awan ba't ti makita ka problema? Apay, awan plano da alumasin iti pagnaadan. Makipagnaad da ka din iti agnanayon iti balayo kabagays. Diyak ang munuan niya ti plano da ka ba, guys? Mabainak mo't ngagdamang. Taamangan no pagarupin da papapanawag ida ka ba, guys? Sa bagay, adamag pagsayaatan na. No saan dan apumanaw iti balayo. Apay kunam kabagays. Apay ka ba, guys? Una, da mairanod ka iti pensyon ti manugang mo. No anya ti sidaan may. Sigurado anaimas akanayon ti kang kaninyo anya kabagays. Ha? Ay, kwa. Saan aya kabagays? Kwa. Ay, jak ang mo ti sawag iti dayta ka ba, guys? Jak ang mo ti isumbat ka. Nanang, mangantayon. Nakaluto akon. Madamag kumanlaeng Marina, anak ko. Apay akanayon at tinapatigatangan ni Hinir Amasida. Paborito na kaday. Ay, kwa. Diyak amo, na. Umatang kamot iti maisa mo, anak ko. Manipod nagden na kayo. Tinapalat tan tigat-gatangin na Amasida. Ganapay asaan asikati gumatang. Ay, awan mo't maigamak nga pensyon na. Anya,
Di na itagtipensyonakan ka? Saan, nanang? Nay, apay ngay. Ay pasensya ka na nako. No makibibiya nga. Ang mas daawag lang. Taday di amam. Amin asapul na. Itan na amin kanyak. Katsyak ti makaamo amang budget iti matgadam na. Ay, sabali siguro ni tatang ay iti asawak, nanang. Agdumada siguro iti prinsipyo. Ay, Marina. Pudno nga agasawa kamin. Nga maging gatadta katsak pa amo naman o ti pensyon. Mabain akmat nga agdamag. Ay, ipadoktor ka naman ditirik namin, Nir. Ay, saan na gastos lang na ita. Ay, kan gagangay lang uyag da ito. Aging bagak pumilang. Sigurado ka? Wag. Ay, wang gayam. At sa nga ilik no madamdama. Sana kami na makarwarta. Kasi alam ko may tangal daw. Ay namat may tantanti makisindarak kanyak. Iso nga imbagak. O may dito'y balay. Ha? Asino aya? Ay, nay. Iso siguro daitan. Ay pakilukat mo tiri daw. Please. Ay, sige nga ron. Mabiit lang. Anya kayo matan? Kanayon ama dilig ikwarta nga itadyo. Pasensya ka ang anak ko. Matingamin ti rin na. Itadyo nga roden ti kwarta. Tagbayad akmanin iti tuition fee. Antoy. O sige, pumanawak matlada. Ay, mabit lang anak ko. Iyam-amok pa ni Nanam Amarina. Ti asawa ka. Hello, Nana. Sige, mabana ko. Papa, yung dun sumaruno. Isap-sapa yung nga itad ti allowance ko, ha? Sige. Ay, Hey, Nir. Anya ti kayat nga sawon datoy? Anak mo day nga balasang? wan, Marina. Unak man numay sa lang ta anak mo ijay natayan nga asawam. Jaday jabron. Ay, makawanan na no yung limod ko ti maipapanit na ita. Anak ko iti ruwan ni Julina. Adan sa bali a pamilya ti inana. Ngam di kagdanag. Diya konsubyan ti inana. Anya? Ay, sorry ano nagilimod hak. Sigurado ngamin nga maupay ka kanya no ipudnok tinapalabas ko, Marina. Iso please. Pakawanan na kuma. May baga oras yun, Nana. Dito'y ka dito balay ka, Mak. Hindi pa pahiner. Ha? Aman? Ay, kwa. Ada ka din ni Papa. Dito'y nga mintin yung sketch na papanak. Saan ka no ama karwata masakit? Pudno ka di? Kwa. Wan, nasakit nga minti sa kana, ta simruti rayuma na. Sumrak ka. Ay, agyaman Nana. Anak mo, iti sa balimanan nga babae dahi Jahinir. Ewan, Marina. Apay nga nagilimot ka kanya? Ay, ang mga nodan to pa'y sumangpat nga anak mo itirwar. Manuda, jag pa isukuma. Ay, talo dalaang. Anya, unay matan. Apay nga mo yung bagbaga kanyak deta iti. Wah, sorry Amok nga bin na maupay ka kanya no ibagak dagpaiso. Adan bukod a pamilya dagiti nada. Kinapudno na. Isuda ti papapanan ti pensyon ko. Awan ti mabat-bate kanyak. Tanudyak mo't ito ti pagrebeng nga kadagiti anak ko. Maidarumak. Isungawan ti maramida. Unay matan. Pasensya ka na. Awan ti maitited ko akwartakan ka. Kat ulitag dagkit daw iti pamakawan kan ka. Marina. Agilibre ka mama, Marina kaanakan. Nagpensyon san di asawam. Nay, di ka agsinaay Agilibre ka kunak. Di ka agim imo, tamaditi kasta. Kan, apay, no saan agapu kanya, nakaasawa ka nga ron iti pensyonada. Naimbag tadinurugan ka iti amak asawa kin ni Hiner. Tano saan?
Baak ka pala ko mga aging gaita. Sige na, agilibre kan. Uray tinapay laeng. Kenuan 50 allowed. Anyat kwartak nga ya, ante. Ne, apay, di na ikati pensyon na kang kaya. Kano agasawa kayo? Rumbeng lang nga irimit na ti pensyon na kang kaa. Awan irimit na kanya kante. Ngamin, ado ti suportaran ng anak na itirwar. Anya? Anak na itirwan? Apay, ado ti chicks na? Talo dagiti anak na itirwar, ante. Nagitilangan anak na ti suportaran na kanyada. Anya? Ay, naglukaw. Nay, Marina awan nang durdurog kang kaamaki asawa kinihinir Adda na kamaw. Bakit kan? Iso nga amo mo tinasaya at kan saan, wal? Ha? Saan kamutan nga ubeng tapno padurugan? Basta awan pagpabasulam, Tawan ng duruking ka. Pangadeng mulay ta. Sapay kumatawan pagpabasulam ka na ka. Nagbalin a defensive ni ikit ko, kapoy tinamuan na may papan iti asawa. Nasair man tirignak, kapoy timpudno ti asawa kanya. Ngam kapoy tinapas na kapanagkid daw ni Hiner, iti pamakawan, pinakawan ko kat inaklon ko, tinapalabas na. Apaman na nakalpas iti kolehiyo dagiti talungan anak na itirwar, na daan-dan iti trabaho. Insardang damatan ti dimawat iti kwarta iti amada, kat pasaray iso dapayan ti magmagdan iti kwarta kanwana. Alakastan, to'y pagayam mo, Marina. Saludo akman kan kapagayam, Marina. Gaputaman nakaawat ka nga asawa. No sa bali ka laeng, nalabit, pinanawa mo ti asawa. Gapo iti panagulpud na kan ka. Iso akablawan ka. Kat sapay lakuma, tandi na kay tubaybayan, nagitan lang ti asawa. Aging ka lumakay, ken bumakit kayo. Bueno papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Ni pagayam Marina. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama, to'y pagayam Eugenia Almoite. Agiyaman kami, kat Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Manang Biyana! Ti surat ngayon tayo drama kanibasa ita, kat manipod kanipagayam tayo atonyo, sana pudpudno anagan. Dear Manang Biyana, may saa ka construction worker. Nakaasawa ak itinalapsat a babae, nalaing ngamin ang mga sikaso itibagina ti asawak. Iso nga always beautiful nga uray adda iti uneg ti balay may. Ay ayatak unay ti asawak, iso atunggal agsweldoak, irimit pa dagos ken kuana. Rugyak ti agsalaysay. Nagsweldo kan Tonyo. Kay why? Apay, ba ka? Ni, damagan na pailaang. Katagrimit ka na. Nabigat tumatin, Papudutak kumapay mo itiwalit, pati swil daw. Adula amin day ta. Yag mo kay dayin tarumwara kon. Inak makitsinda. Malaman makitsinda ka? Ito nagsapan, At dapay magatang ita. Ije groceria ti papanak tanay. Awan mantika tayo. Nay, natanay kumplito natan. Awan surok na wang kurang na. Nala, tarumwara matay. Awan pa'y laang di asawam, tunyaw. Ay, awan pa'y mananang. Rabi ay, mabisi na ka. Ay namangan tayo kitday. Manglukatan iti sardinas. Agulser tayo, nuur-urayin tayo, tigatangan na amasida. Di na may baga, marapyang kaya. Munay ka rin. Ay, Adday tamo gaya mag. Arya, may ka nagbayag kami. Mabising kami. Ne, apay, intugot ko ayat ti kaldero. Nangan kay kuman Ururayang may nga tigatang nga masidaan. Ay na, awan nagatang ko, ta nagsaradan, pati grocery nakasaran. Iso din magasaklatan iti mantika di tay store. Anya,
Sige tagpalusak pay. Unya, karibriban man ang jay buok na. Kan nagpakulay man ang, kan naka-cutics man ang dagiti kukuna. Mga raw. Ay, nadisgrasya man ay. Tayin rinig ko aswildo ka. No kunak tumangamin kan ka, adi mo irimit amin aswildom iti asawam. Di naktumangamin patpatsyan. Ay, agkulo mo no di agrimay. Apain na, may. Awan masapsapol dito'y kusina, Aryang. Rumwar ka dita, mapan ka makitsinda. Into nagsweldo ni Tonyo, ananang. Anya, kano ka susweldo na la iti kalman? Di ka pa'y nakagatang iti kasapulan dito'y balay. Gimata nga kiti mantika iti kalman, apay di yun nakita. Kan nagparibanak ko kan manicure kas kada pedicure. Bibiyang niyo kuma. At least, saan nga utang? Ayos lang tagpapintas, basta saan nga utang. Pimentas ka nga paisa, ngam awan mat si daw. Agdapal kayo pala iti asin na. Agtipid tayo ka di, tanarigat tag barbarayo boy. Ah! Tanya, manipod ita. Siya kaw, di pangirimitam iti sweldaw. Ha? Saan ama iparbang ter aramiden ti asawam? Dapat patag ti panagpariban na ngam ti kanan na. Ah, nanang. Ung tamot ngamin aji asawam. Pampanuynoyam tumangamain. Awan kasano ama kaurnong kayaw no kasta ti aramid na. Banyo ta kasaritak to ni Riyang. Kastaman ti imbagamidain. Ngam di mon sa mga minungungtan. Kaano ti sweldaw? Kainto nagtapos Siya kon ti pangtedam iti sweldom tunya. Siyak ti makitsinda. Tapno agsida kamot iti nasustansya. San apuro dilata ti sidsidaw. Lumasin talangan iti pagnagdan Tonyo. Jak kaya ti makikabala iti man nakibiyang akatugangan. Damot punto ni nanang. Katitikas din yung bagana bagay. Unang pa'y ngamin agatangan. Dagiti masapsapol iti balaya. Sakpay ti pagpapintas mau. Kat, ninanang ti pangtedam iti sweldom. Kapilitan ano di kagbalew. Mala, pumanawa nga ro dito yan. Agawid ako ni Jabalay May. Da kayon tagasawa iti inam. Ta iso ti patpatsyam. Sang kadya kastamo ti pagbagam. Panunutom ngamin at yan aramidem may. Makan ngamin ti una magatangay. San arip liban. Kulor ti puaw. Makamo kayo. Pasensya ka na bagay. No makita nga agbalbaliw ka ha? Sika, di bang tedaktumanan iti sweldaw? Nagriga ngamin asapulan ti kwarta. Bakit? Nagrigat ti agtrabaho akas construction worker. Pagrigatak ti sweldaw? Di ka masaksakitan na. Pagsayaatan tamo ilatay pagpaga. Amo sa'yo. Ay, nay, papanam nga riyan! Awang bibiyang mo. Ay, awanay. Nagpasugno din ti asawa. Rabin na lang. Yung mawampay lang niya riyan. Bye-bye no saan nga agaway. Ha? Di mo ngamin ipadlaw apag tatak ko nam launay di asawam. Ta dumakkel ti ulo na, tumangsay. Anya? Spoil dem ngamin di asawam. Iso ajay lakay kayat na ti mapatpatulaw. No saan nga agaway, bye-bye Mga nupay-pay sunat imbaga na nga agawid iji lugar. Ay katbay ano agaway. Ti oray saan nga agsubsublay kat ayos lang. Surutek at asawa. Na, bye-bye nga isaw ti agsubli ditaw. Di mo surut-surutan, tagwam ko nakmal. Ay ayata nga rin niya. Matayak no maisin at asawa kanya. Ay natunyaw, namin anumata na pumanaw. Tunggal aga pa kayo iday, pumanaw. Ngam saan kamat anak natay? Agsublin tumit lang dayjay. Ha? Ay na, nagyaman naktasimang pagkanaryang. Apay naggapam ngay. Ije Balay May. Ngam nagapa kami kaniinang ko. Ha? Wanya, nagsweldo kan. Una, kasusulo lang. Ay, Itit mo nga ron kanya ako, tay nakmakitsenda. malamay. Itong bigatay. Pumanawak mo lang nga ron, no di mo irimit ti sweldom kanya. Ay. Nay. Ito yun na. Awan sulok ko naman kurang na. Nasayaat nga rod. Sige, tay nakmakitsendan.
Angam na marabyanak nga agawid tunyaw, ah. Apay nainted mo man ang tiswildom kini Aryang. Mapangkano mo makitsit niya? Kasangsangpad na pala, ngam inted mo man ang tiswildom. Ay na, awan man nga ruden Mapan naman ipapintas, jainted mo akwarta kan kwa na anak kau. Sana ba, Rain? Tamauman to mo ilang agparparibanday, jay. Madadal ti buok na, no kanayon na maunat. Oh, ayan ti pinaling kay Aryang. Awan pagpalengke. Ta pinabaliwam manen ta kulor ti buok ken kokokong. Ken pinaatidog mo manen ta kurimat-mat mo. Lumasin kayo nga minan iti paglutuan. Ha? Reklamo kay la reklamo. Awang may tultulong yun dito balay. Doon niya kayo ditoy. May laklakam kayo iti kankanan mi nga agasawa. Na, Makiasawa kayo mananatap na damang pakan kada kayo. Utno gayam ti mangmangag ko iti. Ang narigat ang kapalay ti katugangan. Takalbaryo ti katugangan. ay, tanangam ti panagsasaw Maryang. Saan nga amin akatugangan ketkas iti pampanunutam. Ay na, ginsasanta kay mo ta katugangan. Pudno mo taman nakibiyang ka. Pakibiyangam amin na makitam kanyak. Umapal ka ngamin ka. Tanakapimpintasak. Napimpintasak ngam da kayo. Sa anak kami nagurang. Nita, pudno anapintas ti akin ruar apasit tabagay. Ngam rinuker met ti ugalay. Gat anyat kayat yaw agis paring tayaw. Ay no! Pumanaw akon tunyaw. Di akon maanusan ti ugali ti asawam. Kahit, mapanan nyo nga rog ngayon na pumanaw kayo, nanang. Makamuditan uray ag katang-katang ako na. Amok tumula na patpatag di asawam ngam siya ngayon Nagsakit ti panagsasaw na kanya. Awan respeto na. Paspasensyahan nyo ka diti asawa. Adaw, napasensya timpay ko kenkwana. Ngam awan metlat ta ti panagbaliw na. Takasanaw, di mo ngamin ungtan, di mo bagbagaan, ken spoil dem launay ngamay. Pwa. Agpili ka tunyaw, jay swapang nga asawa, no siyak nga inam. Siyak nga inam, anang isikog ken kay ti 7 a bulan. Laglagi pa, masaan akumpleto ti bulan mo ngayon pas nga ikaw. Iso nga adaw arigat ko ken ka tunyaw. Siyak nga inam, nagpagpagatas ken ka. Asinaw, tinapatpatig ka. Siyak nga inam, wano jay saan mo nga ingkasar a babaay. Pwa, siyempre akita kayo. Lukas na nga raw, ipakitam ang napatpatigak ngam isaw tunyaw. Ikam iti pagnakman di asawam, bagbagaam, tabastusin naklaunay. Sige, may benyo ta, bagbagak ta. Basta di kay pumampanaw. Tawan sa baga pagkamangan niyaw. Sisya mo ti anak iyaw. Nagsweldo kanton yaw. Bakay. Sa di mo pala irimit kanyak. Siyak ti pangirimitam iti swildom tunyaw. Ta siyak ti mapan makichinda. Kuha na nanang, nay. Data nay, ito. Agyaman nak, ketnam na maam ti gatangak anaimas asidaan anak kau. Gatangak amin akasapulan dito'y balay. Kan gumatangak pa'y iti brief mo. Tadudwalaang di makitkita kapag sinsinublatam a brief mo. Ngay salsalapay mo. Ha? Angam sa paang tulaangan inton bigat ti mapan makichinda. Sige, inda ko na. Apay nga ngaintad mo kanina ng tisweldom. Una ta di mo among ikaman ti kwarta. Pagpapintas mo ti pagregregata ka kwarta. Di tayo tupay makasida iti naimasan ka po'y tiraramida. Kasta gayam ah. Ay, papanam ngay! Awan pa kidangam kanyak. Ha? Ay, nandun po. Ay, yan. Oo mo dito, yan. Impang ko ni Jayan ni Nanang. Anya? Adeji kama na. Na, Jayan ti pagidam. Total, iso ti pangirim-rimitam iti sweldom. anya? Di ijay ti pagidam. Ay, sus! Kay Jay, Hindi, nakiduro na, ha? pumanaw ka dito silid. Ah, Ijay silid ni Nanang mo ti pagturugam. Madurma na kan. Tunya, awan madlaw mo kiniarya. Kanayon madlat ta ti panagpapintas na. Kanayon latamat nga agsukat ti kulor ti buhok na.
Kanda giti kukuna. Kanayon pa iti panagpa-facial na. Ah, Di mo matik-ikanan iti kwarta na. Ang apay ngay nga adalat ta pagpapintas na. ayun na niya. Kanayon ang marabyan nga agaway. Inal daw arumwa. Papapanan na aya. Diyan mo patunggal damaga ka balasobas mo asumugbat. Awang ka no pakibiyanga kang kuana. Anya. Di na tupay kay nga kaida kami. Ay, bastos at alaga day di ababaay. Awan respeto na kanyak katugangan na. Anya ti aramiden tayo ka, Aryang. Pasok katakman ti kulor ti buhok ko. Naumakon iti naudi nga yung kulor mo. Sure, day talaga nga. Basta ti karim inton agtapos day ti abulanan. Wen, danag mo na ya. Nilakay ko ti makaamukang ka. Sa bagay, amok matkit di anasingpet di asawam. Ay, wen Ay, agpa-facial akman kaya. Jemang papudaw a facial Sure, medyo nangina, ngam at least effective girl. Sige, kaya't ko dayta. Jay agpapudaw kan agpauping iti rupa. Tunyaw, kasarjay kasinsin mo inton bigat. Basa pa tayo amapan, tasyak ti may sa aninang. Ikaw na, tausaran tayo dyan tricycle. Katuan tawan mo't sa bali a pagluganak. Ni Aryang ngay, umay kadimay. Mapan kayo, dakda kayo. Jak pagan ano ti sumurot kada kayo. Makitam ti kasta pa nagsasauday kang asawa. Yan yung iwikas kaso ni Aryang. Adawag yun na. Ni Marisime ay. Hello Maray! Hello, kumaray. Sa dilo kaya mo. Adda kami dito'y kasaran. Dito'y kabangibang a barangay, Maray. Apay kaday. Kaduam nito niyaw. Wan, Maray. Ay nagawin kayo. Nagdami lang kung nararamitan ti manugang mo dito palayaw. Milagro nga. Ay basta gawin kayo. At maaktuyo tararamidan na. Bye. Ay sus, inadabnan. Ay tunyo, agawitan. Kalkalpas pa'y lakas, haragawit tayo. Mga tayo pa'y mga. Basta agawitan. Tayin takitaan di asawam. Pag nauntan, aging gadita balay. Tapno saan amadlaw ni Aryang nga datan. Kasta nga men, ti-intex di kumaray. Sige. Kitaam tunyaw. Adda buldog arabor sus dito'y ayan tiri daw. Sapatos mo tilalaki dahil tayo. Wan, iso nga at dalakit di kadwan ni Aryang alalaki di taon na. Nagitiawan ang bahay na. Kugtara maw, ta mga numakapanaw ti lalakay, ang mga numag na ijay daw ti kusina. Ala. Awan ang kayo tibain. Nakalas ti tsurayaw. Dito ipay-balay mismo ti pag-aramitan nyo iti kasta. Ay, di ka kayo. Ay! Supli ka dito! Tonyo, pakawanan ako ma. Nasulisugak lang iti day dyan lalaki. Pusong tabagay. Tapumano ka ti balayan. Di mo uray. Nagdadagay sa marami ko kang ka. Pakawanan ako matonyo. Pumanaw kang kunanay. Naimbag nga orasyon na. Adda nito nyo. Ay adda balasang ka. Sumrek ka Agyamanak na. Damag ko nga min ang nagtalawon ni Aryang diti balayo. Pudno aya. Ay, wan balasang ka. Nagsinadan iti anak ka. Kasta ka di. Apay, anyat ibagam iti anak ka. Ipakita ko matoy listaan kan kwa nana. Listaan tay. Nay, listahan day tangay. Listaan ti utang ni Aryang tunyo. Ket sika ti inlista na dito Sika kanu ngamin ti agbayad. Anya? Pasig ariban ken facial dagitoy. Ken kulor iti buok. Ken adupay ti nakalista dita. Ayawan na mo dita. Apay nga esak ti siniram. Isuata dyan mga amuda kita. Ngam sika matimbaga ng agbayad. Ahaw, basta awan na mo dita.
Ang kasingiran, sana siya turay. At dan samot amin ang kini Ariang tinaalas nga ubalay, anak ka. Agasam day ta nga inararamid na. Huwag nga raw. Napukaw, ti pa nagayak ko, ti day siya babae. Napukaw ang namin pinsan, ti panagayat ko iti asawak manang biyana. Akas lakadurman ko pa'y kitden, kapo iti naramid na. Taultimo nagan na, danda ni Jack payan kayat adenggan. Iti sana nagbayag, nakasirpatak iti sa bali adayag, kat nagkasar kami, kat ita adan talo nga anak may, kat makuna kamay saak kadag iti kagasatan alalaki dito rabaw ti daga, nga may nasingpet tinagbalin nga asawa. Sungani ti ugali na iti mo na anak kanitsyo ko. Alakastan ti pagayam mo, Tonyo. Ala, kablaawan ka pagayam Tonyo. Takamaw dyanan na, nakasarak kamitlaangan iti talaga, aparakan ka. Kat sapay la kuma, tamataginayon ti kinaragsakyo, asa nga pamilya. Bueno papagayam ditan, tinagpatinggan ti pakasalitaan, ni pagayam Tonyo. Dito'y darama tayo, Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama, tuy pagayam yo Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Manang Biyanan! Ti surat ngayon tayo drama, kat manipod ka ni pagayam tayo ari ko. Sana pudpunno anagan. Kastoy ti kunana, Dear Manang Biyanang, kadaanan nga istorya to ipadramak kan ka. Dangamen, saan pa'y nga uso ti cellphone ide. No itakat textmate wano chatmate ti awag kadagitagin inaram iti cellphone. Sa balimot kada kami ide, tapen pal ti uso pa'y la ide. Adda kami nagbali na penpal ko ide kat dayta ti istorya akan ka. Rugyak nga road ti agsalaysay. Naimbag nga oras yu, tata. Anyat gatangin yaw. Ay, kasta ko maming nag-is-is-daw. Nag-isem damang pasangbay kadag iti customer na. Nung amin nagmismisuot ka ngaglakaw, awan gumatang, tata. Oh, anyat gatangin yaw. Ay, gumatangak man iti asin kan mantika, balasang kaw. Mabitlaang, tata. Adtuyan, tigagatangan yaw. At timatibayad ka. Imadukila akong abalasang ka. At damit natang karne kan ikan dito isangot isturmaw. Wen, tata. Manang Ado mo nga mindagsapsap iti masidan mo ko. Biyanan! Nagkagat ka lakit abalasang nga. Ay, naggasat ti makaasawa kan balasang ka. Ay, madamag kumanlaag. Anda ka din nubiyaw. Awampay, tata. Ay! Apay nga. Ay, nagkapoy ka nagitabang pa raw. Ang nampong sinday. Kaya't ka man ngagbalin na manugang ka. Anya? Kaya't mo ni Rico nga anak ka. Ala ni tata. Di na damdamagon na. Kaya awang kastag sigurado balasang ka. No bilang laing. Ang dami lang atanam naman dyan anak ka. No agdaton kang ka. Ala? Di uray ibagak awan no di na mo kayat awan serbina Kaya't nakadayjay. Mabay lang agaram. Sige. Tadurugak man dyan anak ka. Urayim wide. Ta sarungkaran na kantaw. Armam ni Sinday Ricaw. Tilay bagbagayo mo tatang. Apay, di mo kaya't ni Sinday. Nagpintas, kinaggagay. Makatulong iti trabaho day jay. Awan rin, nagkangkwa na tatang. Pili-pili ka pa'y lagi, lumakay ka na baraw. 40 maun. Mag-asawa kan. Tapno di ka maitulad ka nagiti talo akakabsat ko abaak.
Di na mula kaya ni Sinday. Kaya't naka, dinamag ko nga raw. Anya? Naglawat ti isem na, idiimbagak akursunadam. Iso adakkel tinamnamam anak kau. Armam lay ti maminsan tay jay aklunan na kan. Ay na? Akano tanubik tatang? Ha? Aya? Daya? Sino nga'y? Ni Jana? Ni Jana? Sino a Jana dayta? Bagted day jay nga anak mau aryang. Apay manen aya. Ay, wala ta di nakakayatan ni Sinday ka nagkagat ang palasang. Adda nga rod met nubyanan. Adda ka no pinpal na. Pinpal nga. Di na pa'y nakikita iti personal dahil di pinpal na. Katagkita danto ah. Di ka di na amaw ti ayatin nan. Di na makita ti mismo ka roba na. Ay katbay no iso nga rod ti kayat na lakay. Anya nga rod nga nakita na mutin kiladawan day di babay. Ay, saan nga umdas day taladaladawan? Ni Sinday, German na. Tapno mga sawan. Ay namatay tantaon ngam di tapay nakita ti agbalay nga puko ta. May surom nga rod ti puso na aya. Di mo pilitan no di na kayat. Tanarigat ti mapampabasaw no bilang laang. Ay na? At naman surat ni Jana. Ang dapain surat na iti paglukatan ti Subray. Ay, basa na. Smile before you open. Unahanan niyo. May lukat ka. Dahil mahal. Kumusta ka? Sapay ko mata na sa lunat ka kanayon. Kailiw kung ti surat mo. Sapay ko mata subalitang alamos ti surat ko, Rico. Kaya't kan makita iti personal. Ngamti kayat ko. Makita ta. At kasarta adagosan. Ay na. Anya? Makaparagsa mo. Dagito ngin surat ni Jan Anobia. Ituloy ko ang basahin. Nino kayat mo. Sikan amis mo ti umay diti lugar may. Kat ikuyong mo dagiti dadakil mo. Pagmuya niyo. Tumanong kami ka na. Unay kat namin ang tanagin na tayo pari kumahal. Nang sana banay. Tano agasawa tantong. Kanayon tantong nagkadwa. Ala, jakon atidtugan ti surat ko. Ang subalit ka adago sa agay aya. Jana. So balita man adagaws. Iba na tumarong ko na eh. Umay na kanto kano arman dyan nakaw, Sinday. Ala! Kababain mo day tangay bagbagayo, tata. Saman! Kaya't nakadyan nakaw. Mabayin lang nga agaram kay. Ni tata mo. Da kayon sa mo ilat mangibagbagay ti dayta. Ay saan? Pudno ti bagbagak balasang kaw. Mabayin na mindiri kaw. Di na mo ti agaram. Hanggang siya kung ti mangipagbaga. Agayat dyan ako kang ka. Mamati aklaeng ano ison amis mo tinangibagay ti kasta kanyak, tata. Wen, ibaganan tao. So ano ang tagaram kang ka. Di mo aklo rin awan. Urayam dyan nakaw. Tada kayo dyan bagay, balasang kaw. Tumanon tayo ko na. Anya, asinaw ti danunan tayaw. Ni Jana Mapantay ka na jilaw niyan. Natulag ko ninsan Robert nga kilak tilugan na. Tap na dapagluganan tayo adumanaw. Ay kalukwan dayta. Di mo pa nakikita iti personal dano na maun. Inayat ko tinubiyak tata. Nauray surat lang. Tinagamam mo may. Kaya komunikasyon may. Ay, di kasaan mo nakikita iti personal ti asawa maun. At nadita ni Sinti nga gururay kan ka. Isaw ti dano ng tayaw. Ni Jana ti kasar ka. Anya! Kakasano nga rodan ni Sinday. Sa pa'y bagbagak nga armam tao. Apay mat ngamin akas tatim bagbagam kin ni Cindy ay alakay. Nawandakas na. Isaw ti dano ng tao. Tas asidag. At ayaw, ti lugar na itapit palpaw. Kasus na ti plitay. Kan makapandog tiyag biyahe.
maulawak pa'y ngagbiyahe iti adayaw. Hindi kay makumay, akay siya lata mapanay. Anya, Basta ni Jana, ti ay tagtatang. Kinadasarita amay. Iso nga danunan tayo nga ruday. Sigay, sumurot kami kinitatang mo anak ka. Lakay, kulugan ta ti anak ta. anya! Ay napakay dayawak ti makamam mo kada kayo kakabsat. Kastabat, kabsat. Ay, kastamay, kabsat. Ay nabannog kayo ang nagbiyahe. Isu nga ginana kayo pa'y ta umuliak itinyaw. Ta uminom kayo iti presko at tumbog na. Ganmangan kayo iti linutok asuman. Aguray ka, kabsat. Umuli ka itinyaw kunam. Kabaalampay ayati umulay, kabsat. Ay kawan na. Day talaang aya. Nairwama kon kabsat. Imbakbakit ko ti umululi itinyaw. Takanyugan dito ayamay. Nana, anyang oras sumangpo ni Jana ngay. Ay, paawid siguro day jayan. Napanlagim matang iti masida. Tapag sidaan da kayo man iti presko nga ikan. Nay, adan ta anak ka. Isundidim sa hagi iti tricycle. Ikaw, masikog magtitim saan. Ha? Masikog tinanunin tayaw. Diyan ka mo tatang. Lukmag na siguro Ang mga nobili-bili na. Nukusta, masikog ka dyan Enrico, pakawanin na ko nga. Nujak imbaga tagpaisukan ka. Adakan ka maupay kan kanya, Rico. No di na kun kayat, awan maaramidak. Nasakit man, ng masapol nga awata. No pagtalikodan na ka. Sino ti amati sikog ba? Bunga ti pan nakaramas ko dahito, Rico. Anya? Enrico, saan ko nagayatan ti panagsigog ko? Kat pakawanan na ka, ano'y talaang ngayon pudnog ti amin. Napanunod ko nga men, nasaysaya at no'y ti personal ti pangibagak iti amin kanda. Jana. Ay ayatin na ka di pa, Rico. Wah, tangay ko lang. Dati mo nakayatan ko pa Sige Mawata dahi ta. Awan tinagbali ka niya. Ikalay sa kalata. Nga ori masikog ka. Agyaman na, Rico. Sinaamon day jay adjana. Sumapul ka iti sa balay. Ni Jana nga rog ti ay ayata. May. Nga ore masikugan. Idag. Magikasar ka masikaw. Di naman nagayatan ti panagsikog. Ay ulbod day jay babae. Kuno ti inanaan mismo tinangibaga kanyak. Intarayan ka na tinubyo na. Ay sinaamon. Ano pa iti nasaysayata ba? Bae di ka nga bisaw. Uri nga pa'y napalabas ni Jana. Ay ayata lang tatang. Ya. Ay, kanya't impakanday dya babae ka. Tapay adi mo masinaan. Basta ay ayata nga raw. Yawig kuntong dito'y balay ni Jana. Ikasar ka. Ay, makamuka. Basta wanti mapasamak akalay sa. Ay, jak itulaw. Okay lang, oray saan tapay nga kasar, Rico. Basta din natan. Sigurado ka. Jana. Wan, makaawat akmat ka. Pasensya ka Nimo patyak maawatan na kanto ti ama. Pagkasarindatan tumi lang. Pasensya ka talaga na Jana. Mababay na kanya mo. Ay na, ayos lang ang kanya kunak mo. Awan problema iti dayta. Nanang, aw-awirin nyo man pa'y ni Bebe. Tada papanak. Anya, papanam kat na'y maluman. Inakla gumatang iti diaper ni Bebe, nanang. Sige nga raw. Nga mabiit ka lang, nanang.
Eh, naman pa nga di asawa na. Ay, wan nga raw. Makapadanag mo't na di ataaw. Sapsapulon ti anak na. Sumanangit ni Bebay. Rumaraman tayo na sa pulay. Pangsapulam kan kwa na ngay. Makamuti ka na. Napanan man ang anak mo, bakay. Napan naman ang sinapul di asawa na ah. Tinaldawlatan na kastatera na binin na. Pinapay, ano, pipanaway. Madanagan nga raw. Amangan ka na no adadakas ana pasama kan kwa na. Amangan ko no nakitaray iti sa bali alalaki na. Anya! Ibagaman, pagminan sapsapulay. Di na pa'y lakas sinaan. Kay kasanon nga iti anak na no saanan nga agsublay. Kakaasimot ti anak na ah. Ay so, saan mo ta nagawawin dito ita anak ko, Barok? Apay na pananaya. Diyan mo amo na lang. Kung ama pang gumatang iti daya par ni Bibi, ka di mo nagsubsubay. Ay nagloko day jayan. Napnapanan na nga rodan ngay. At ka di mo yung sa bali apapanan na ha. Ay nadya ka mo Taman manu mga gawid day jay dito balay. Sa labing mayag dito idinagsikog. Itatana ka anakan marmara po ka manan. Ha? Oh, adtuyan ti pinatimplam akaper ikaw. Agyaman na, sinday. Nakalidliday ka manan ang nakatugaw dito sa angot ti store ka. May bayan na alat na dito yan. Nagiti gusto mo. Kasi kaswa. Abay, di ba'y simang pwede asawa? Siyempre nga. Diyan mo amo, sa di na pang sapulak ng kwa. Madanagan, nagtadyan mo makontak ti cellphone na. Ay, ang mga nadadaka sa napasama na. Ay na, sapay la kumaatawan. Nala, di ka mapukawan iti namnama. Barang sumangputan iti mabiit. Ay wan, adala ko kapandisal, kaya mo? Ha? Isang mamanukay. Sagtitres ko mangam oray librik kang kan. Ha? Ikang ka iti talo, tapno ay tapno mabsog ka. Ha? Diana? Siyak nga raw dari ka. Ang yaman na ka, tanagawig ka? Kano na bayag ngay naruuro ko kit pa nagsublay? Nagkapo kay di lugar yaw. Ngamawang ka mo ijay. Apay nagkakapo ngay. Nakuha kiti lugar ti asawa. Asawa? Sorry, Rico. Ngamadan sa bali nga asawa. Kat iso ngay maya. Tao may kun alaan ti anak ko. Ano niya? Una yan. Madya nga itari ikaw. Nasaktan ka lang. Daitan di magbagak kang kaiday. Nagayat ka iti tao, adi mo amo ti puno nga ugalay kang kinatao na. Ngaraw. Namanyangay ka, nagayata mo ilan, tata. Lumabinsan, abuang pa'y nga umuna ti kinatao, ti pakarik na am iti ayat. Tapnaw, di kanto agbana ka nakakaasay. Kita man, nasakitan ka? Noon isindi ko mga minti inarem mo ito, kaya tinagkasar kay kuman. Naglalabay. Ang daugpan, ano, 5 anak yung kumaita. Tata. Agam saan pa andala daw ti amay na nakaw. Balasang pa'y mga ni Sinday. Awan pa'y nubyo na. Iso mabalin mo pa'y ngarmain. Sinday. Mabalin di sumarong ka. Ay, ka mabalin apay katasaanan ngay. Mala, sumarag ka. Umay ka, tagtugaw ka. Nagyaman na ka, Sinday. Mabalin di kwa. Makisiningid ka. Makisiningid laan? San ka ngagdataw? Unay niyo. Ay na, nadda planom ngagdaton kanya kidirit sumaon. Ha? Nga day tag singid-singid ti bagbagam. Di ka madanagan taklunan ka adagos. Ha? Mapmapanan ti tawon Rico. Di ka nagbalbalikaw pay. Kamatan takit din ti panawan. Ay, nukasta. Ay, Sinday. I love you nga rudan. I love you to Rico. Nagkasar kami nga rodadagos kan ni Cindy kat naadaan kami iti duwa nga anak.
babae kan lalaki. Nakaragrag saka, takas kan ni Cindy tinaasawa. Naasikaso, nadungaw, nasingpad, nagagad kan kagrunaan ti amin, managayat. Alakastan, ti pagayam mo, Rico. Kablaawan ka paghayam ko. Tauray nasakitan kay ti kalabas, naglaplapusanan mo't aragsak. Tinaisukat, ta nakasarak ka iti kapkap na kam akasimpung alam iti biya at dalagayam iti asidan di mo amo mismo lagayam akarubam dagbalin akatakunay-nay mo. Buwan na papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Rico. Dito'y drama tayo Manang Biyana musical scoring Eli Palacio. In your nose para iti script ti pagayam yo Jenna Almoide. Agyaman kami, kan Diyos dagngina, kada kayo, amin. Manang Biyana! Hello papagayam, naimbag nga oras yu amin. Ti surat ngayon tayo basa itak at manipod ka ni pagayam tayo atanya. Saan napudpuno anagan. Kastoy ti kunana. Dear Manang Biyanag, at dadwa abaak nga ikit ko. Kat itibalay mekan nilakay ko ti pagnanaadanda. Pasaray aga padano daduma. Adda kabsat da ija abroad abaak mutlaeng. Kat iso ti mang tultulong kadakwada. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Kabagis Maria, magpautang ka man. Anya ipautang ko ngay, awang kwarta. Amom ana ikatak iti trabaho, dawatan nak iti kwarta. Pangalaak iti kwarta ngay. Sika kidi at iak pautang. Tanaglako kan sa kano iti pataw. Awanan na, nagastos ko. Manumula dyan naglakwak ngay. Kano pati tay pato ni Remy ko, inraman mo kano ngayon lakaw. Ayawan pa managnag na. Iso adida sasawad ni kasta. Iso nga rin bagbagada. Aha, pagbalinandak pa yun ngagtatakaw. Pagananok ngay mga ilako dyan pato da ngay. Idarum kuntupay ida. Kahit nangusaramanan itinaglakwam ngay. Basta, naibusan. Hay, awan pa'y master kan ngamin at trabaho mag. Garun ah. Kasi tayo mata senior citizen. Tawan mga awat ka na tayo ngagtrabaho. Tayo ka nung aminan. Tiyan mo na, saan tayo nakabailan tiyag trabaho? Ngabdi na lang mo. Napigsa tayo pailaan. Buwang nga ron ah. Pumanaw ako ni Jabalay Darimi kabagis. Anya, apa ngay? Pagpabasulan na nga ron na naglako iti pato da. Kadyak mainlakaw. Diyan may ladwa patok ti inlakaw. Anya, kahit pa panamarudan ngay. Pag naenak ba't ka na kayo na? Apay, si kalati kabagyan ni Tanya ay ah. Kanakak man ni Tanya. Isuaram ba nga tulungan nakmat ah. Ay kat ipakadampin ko na ah. Saan asyak ti pangipakadaam? Ta saan kumot abalay di pagnanaeda? Ay na, uray siya kay pakadaan. Kanakak mo. Awan sabsabali. Inalak amin na nakagawak ijay balay darimi, Tanya. Pumanawak ijayan. Ni, apa ngay ante? Tsak magustuhan ti style da. Agpabasol da matitisan ko ngay naramid. Iso ang makipagnaedak matan dito'y balayaw. Day, ikit dak matanya ah. Saan laan ni Maria ti ikit mo, ti tultulungam. Tagpada kami mga ikit mo. Ha? Isugag na eda kundi taoy. Uray agkakwarto kamen kani kabagis kaw. Kat uwanan anya pa ngay. Basta makitinulong kayong agdalos ito'y balay Ura agdalos ka nagluto kayo lang. Wan, awan problema iti dayta kaanakan. Ay, nakasaramat nga binan di balay ni kabagis medya ilay. Mayat kumain dyan pag naadan bigat. Bayabayaan nyo nga ron, tenton umawag ng kalastor.
Ibagak to ti may papan iti data, ante. Naimbag ano sa andaman nga agapa? Kanayon damot nga agapa ide. Ay nabakbak katandan, agbalbaliw damat siguro. Kaano na tayo naudi a panagapa da? Nakarakaron ang agapa da ita. Ta agkabalay da. Awan mat nga ron sa bali nga papanan ni Auntie Insa. Saan namat nga kaalaan dagay jada do mga kakaanakan na. Siyak lang mati makaawat kanya na. Tan nga. Ay, no apay mat nga may nga sanda nga na kaya sa asawa ah. Un nga ron. Nagpataan dalaki di mo tan abaak. Pulidan sa ngamin ti baak. Tada pa'y ulit ko nga baak iti abroad. Talo da nga baak. Ni amang ko lang tinag-asawa ta pinikot kano day dinanang ko. Imbag kay di ata pinikot pa'y day dinanang ko. Tanuhaan kat baka baak kumamat lang. Tapungan kan ulas kaw. Di mo pakibiyangan, Insa. Pagan ano kumamot ta ulas mo ngay. Adamat intad ni Tanya nga usaran. Kan dagita losyong ko dita, kas kada pulbos kan bangbanglaw. Di mo pakibiyangan dagita, naawataw. Nakaimimot ka. Naglaing ka mat adumawat no kwa. Ay naminsan la di mawataking ka, Insa. Iso adi mo sa unti kasta, sika ati imot. Auntie Elsa, Auntie Maria, lukatan niyo dato taday baga. Wanta niya! Mabiglaan! Kaya't da kayo kano nga makasarita ni kabagis yu ja abroad, ante. Dito ti cellphone, ag-video call kayo. Nan, kita akman. Ay na! Kabagis Astor! Kumusta kan ngay dita abroad? Ay, nasaya at latsa mata ka bagis. Da kayo nga. Kumusta kayo? Ay nakasti ka ba guys? Agrigrigat latta. Agibaw it ka man iti kwarta ka ba guys? Unay kamatan, Maria. Kwarta na gusto ibagbagaman. Di ka laagbain. Wen, nagpauitat to iti kwartayo. No awan paggastusa. Anya kumamat ti paggastusam di tangay. Katpada da kamot abaak. Ay na, ano mo ilata di paggastusan dito? Awan pa'y nobyam dita ka ba, guys? Ay na, awan iti panunod ko dito sa asawa dito. Aywan, iso na yung pawa ka. Tadamag ko nga awang kanong trabaho yung sa Pilipinas. Iso akit kayo tulungan. Ay kat nagsaya atin ngay. Pauitan da kami kada iti kwartami iti binulan. Pagpensyonan na kamay ka ba, guys? Wala. Ang sweldo kayo iti binulan. Basta, bantayan nyo ti balay ko iti ilay. Ken, dalusan nyo ka na yan, Juan. No kasta? Pag naudin na kami, iti balay mau ka ba guys? Juan! Basta dalusan nyo aring baga. Masyana mo kami kada kayo. Kagpapada tayo mga wan asawa kin anak na. Suada tayo, tagtitinulungan na. Ay na! Agyaman kamay ka ba, guys? Nasingpet ka unay ka na kamay. Basta bantayan nyo rin bagay balay ko ha. Wan ka ba, guys? Adda tayon ito'y balay ni Uncle Astor, Auntie Insa, Auntie Maria. Laglagi pa nyo ti bilin ni Uncle kada kayo Tungpalan nyo amin ngayon bilin na Tap nagtultuloy ti panagyan nyo ito'y balay na. Wan, Tanya, di ka kadimadanagan. Basit mat ito'y balay ni Uncle nga dalusan nyo. Saan kayo nga marigatan ito'y? Siyak ti agdalos iti paraangan, tasi ka ito'y unag, Insya. Kanyat dalo sa maparaangan ngay, katawan mo't paraangan to'y balay da. Kalsada mo, di ta sango balay. Kaya di ka kalsada ti dalusak Tapat mau, linis mau, kunada nga raw. Ay! Di nakman sa uran, Maria. Damo pa'y lang aldaw ito'y nga maaga pa kayo manan. San ka di nga kasta, ante? Agtinunos kayo ka di. Agtinulong kayo, tapnawan lugi. Nangigmaw, Maria. Why? Sige, isin pa yung arudan na gijay kagawaan nyo, tag-awidak matan. Makaam mo kayo ito yan, Wan, kanakan. Kumusta nga tanda Auntie Insa? Ken Auntie Maria ija ili bagay? Mayat siguro, Naimbag no sandang agap-apay dyan. Binilin ko isuda, imbagak nga handang agap apa. Sapay awan kadwalay dyan.
Awan mga nawa kadakwada pagabada. Makamuda mata na. Bakbakatandan ngam di dapay laang nga agbaliw. Kanon tong agbalbaliw da ngay? Inton na orno sandagay jay saksakada. Ah, Iso nga makaamuda ah. Nagnisit nga minti patungda nga agpadpada. tanya ko maamot ti pakay na igan day tayo iti saritahan nga. Huston samot jay imbaga ni Tata Dumi ang ija abagatan ide kasar ni Salcido nga inanak na ide kasar. Imbaga na nga. No kano nangisit ti patong ti tao kat narigat kano nga isoro. Anya? Ang dapat kastaytan. Katuan mat. Kas jay dagi jay duwa nga antek nga baak. Maria, bumangon ka di tantayin kagpunas iti tawa. Nakadalusa kun iti plureng. Gamsi ka, nakailad ka payla dita. Ay na, maululaw nga raw. Iso nga agid idaak. Idi kalman nasakit ti tiyan mo. Ita, maulaw ka manan. Siyaklatan ti agdaldalos dito'y balay. Awan pa'y may tultulong mon. Nasakit nga rod matibagpagay. Anyat mabalin ko ngay. Awagam mangki di kabagis ta iji abroad. Apay, anyat ibagam ken kuana. Agbali ta ah. Anya? Bali kala abali, di kala agbaen. Kasapulan ta nga raw. Alan ah, awagam mo di kabagis ta. Sige. Mabit lang nga ro tala ti cellphone. Hello, kabagis. Agswildo kami man. Tanay, agsakit mo ni Insa. Awan pagpa-check up na kabagis. Nagsweldo kayo man, hindi na panalawas ang kabagay. Di Domingo man tayo nagsweldo kayo. Agsakit mo nga rod ni Insa kabagis. Maululaw. Ibagam anak kapsot ti matak, agpaiglasak kunam. Kan awanan. Saanan ang makakita ni Insa? Bulsakan. Anya? Anya bulsak mga ipagbagam. Nakapsot ti mata anak kunam ah. Ay na, baybay anak kadilaan. Dakdakkel ti itid na akwarta. No ibagak abulsakan. Ah? Ay, huwag gaya man niya. Ingkan to nga rin ipatik at tikapsat ta, Maria. Kuyugam taon, ta agi pa itak-itik kwartang aramatin niyo. Ay, wan ka ba guys? Agyaman ak. Ibagam anayunan na ti ipawit na, tanasakit ti sakak kunam. Ibagam magpilpilay ah. Ay, wan gayam ka ba guys? Nayunam to ti ipawit mo ah. Tanay, natukol ti may saasaka ni Insya. Anya? Aba na to kong? Jak ab mo ah. Sumanursurto mo itabak-bakitan. Sobra mat ibagbagam mat Maria. Agdal na kalakadi. Tapno nayunan na ti ipawit na. Ay, ibagam pa'y anasakit ti tiyan ko. Ibagam amakalawas na nakastoy ti marikriknak. Ay kan, wan gayam ka ba guys? Limtag ti libur ni kabagis Insa. Anya? Agkakanamat na di sakitan? Wan nga rod ka ba guys? Matay samot tan iti babiit. Anya? Di mo masubsobran ti pagbagam mat Maria. Nan, siyak man ti makisarita iti kabsat ta. Anya man tikit kita am dita kalendaryo Insa. Domingo manan no bigat Maria. Awagan tanto manan di kabagis tayo di abroadan tagswildo tamanain. Saan nga ta makadlaw day dyan? Di Domingo tamutan ngagsildaw. Saan? Imbagam mo ta masakitak. Inton sumarunaw, siyak tumat ti makisarita ken kuana, tasi kamat ti bagak masakit. Anya, mabalin latamit ah. Ibagak tumat nga inutil ka. Ibagak ana stroke ka. Nukas tat ibagam di saan na kun ang makasarita. Kitsan na balin, adak mo ta makisarita ken kuana kabagis. Sige mag-amo ka. Ngamnay, aldawan, ing agluton ah. Batang mo ti agluto ita. Masadutak. Nasakit ti sakak. Sikan ah. Manjak mo ta? No di mo kaya, di saan mo kanya. Apay, saan ka mabisen? Mabisinak ah. Ngam ka naklaan ti ilutaw. Agluto ka mo ti kanan, no kaya mau. Anya? Ante Insa, Ante Maria, ayan nyo. Apay, napnapanandangatan. Napnapanan nyo, Ante. Mapanakman lang ni Jessilida. Ala! Nakaturog kayo, matante.
Hoy, agreean kayo, aldawan! Ay na, aldawan ngam nakaturog kayo pa lang. Ay, medyo nabayag kayo ditoy, ngam awampay mo't lang tinagap-gapwanan nyo itoy. Hangkay samat nga agdaldalusan. Ay nasakit ti sikat ko kaanakan. Ay, maulawak mo kaanakan. Ay, nagadumot din na marikrik nak iti bagik. Jak unay makapagna. Jak pa'y unay makakita. Nakudrap ti matak. Uray siya nga raon. Ay, nasakit ti sikat ko. Nasakit pa iti pusong ko no misbuak. Nasakit ti barukong ko no aga-agasak. Ay, nasakit ti dilak no agsauak. Ay, nagsakit ti bagbagik no aggarawak. Ni, anya ngayon dagita nga marikrik na yo, ante? Bakit kami matngaminan kaanakan? Wan, kaya't siguro ti bagimi ti aginana. Sige nga ro, tayo bagakto ka ni Uncle. Anyat ibagam nga ay. Ay, ibagam nga agsaksakit kami anya. Ibagam nga agkakapsot kamain. Ha? Ay, sige nga Rod. Agrubat kayo, tayo agpa-check up, ante. Diyanan, inanala siguro ti kurang kanyak. Ay, umuhanta niya. Iyan na namin laang daytoy. Agimbag kami badlaang. Basta awan mang manmandar kada kami. Oy, Maria. Nagikamtay kwarta nga impaw it ni kabagista. Ada ijibag ko ijay silay, apay aya. Piesta ka no inton bigat ija kabangibang nga ile. Mapanta pa adwan ti kwarta kata. Ha, kasya aya. Sige. Italaan man nga da piyesta ah. Wan, tapa nagpipiesta man ni tabulan, Maria. Inta mo mag-relax ka bages. Wala ka bagay. No maabak ta, ayos laay. Tagsuldo ta man mo duminggaw. Ay natanya, kagap-gapok ije pistahan ije kabangibang nga ili. Nakitak da anti Maria kan anti Insay jay. Ni, anya tararamidan da ijay. Kanya pa ngay, makipirpiryada ah. Anya, kunang panuag sakit da. Aho, anya masakit. Nakasarasarantada. Sumarampiting da pa jay. Kaslasaan da babakay. Agpapansin da kadagiti lalakay nga ag-inumi jay. Nagpipigsa ti katawa da. Kan nagkikiting dagi jay paldada. Mabit lang, tayo pakitak ti video da. Binidjuk itang aming itilimit ka. Tsak nagpakpakita ka dakwada. Tetoy, kitab. Ay, uray na ka. Basadot kwarta na ka bagay. Tutupak ha? Ay, uray siya ka. Ngam no adag gusto nga ubeng. Ayos lang ta ka bagay. Kitab. Naa. Ay, anya nga dato yung araramidan da. Naglukumat na gito yung kabagisan. Masakit da ko na da ngam sumarampit yung damat gayami dya piyestaan. Nagbangsit matan ito yung nagtibalay ni Uncle. Kasla na banglas nga arak. Ha, ni, dito yung matsalas din nagidaan-daan te. Ante Maria, apa nga ito kayo nga nagida? Kan, asino dada ka ida yung alakay? Ay, ha, nay, ada ka magayam tanya. Nalipatan mi gayam nga inlaktiri daw. Ay, naginom kami ngamin idirabi eh. Ngumbasit laang tanya. Asino dada kadwa yung alakay, kunak? Ay, kuha. Boyfriend ko o kaanakan. Aniya, ay, ala kayo. Nagisangpat kayo itilakay itibalay ni Uncle. Saan matla siya? Pati niin siya. Adamo la kaidana ijay silid, alakay. Aniya? Ay, hello kabages. Ay, Domingo ita. Mabalintiag swil daw. Wan kabagays. Awan ngamin paggatang mi iti agas may kabagays. Lala, ako kusin nyo amin na nakawisyaw. Ta kayo adwa. Hindi, apay nga kukusin may kabages.
Sukatan men? Ay, agpawit kaya iti package. Saan? Ah. Basta ako kusin yon, tapumanaw kayon di tabalay ko. Anya? Ikan kayo ti 2 oras apawaywayaw. Amang himpake kadagiti kakawaan nyo, tapumanaw kayon di tabalay ko. Paingay ka bagay. Di ka kadimasyan kadagame akabagis mo. Aglablabas kayon, manangkong taway kayo akakapsat. Di kayo lamasyan kanyak dito abroad. Pagregregatak ti kwarta di taon, lakaya kaon. Ngam inal daw pa ilang agtratrabaho at dito Amerika, tapno at dala kwarta. Narikat ti trabaho kita, tapno ang muyaw. Agbagbagkatak iti natadagsin dito. Ano sak? Tapno at damay pauit ko kata kayo. Ngam kastadar aramin ninyo. Las-las to ganda. Ipagpagayaw masakit kayo. Ngam saan magayam? Isugal nyo ti kwarta may pauit ko. Halpasan na. Nakarugrugit na balay ko. Ang isang put kayo pa iti lalakay dita. Ang iinom kayo di na balay ko. Isa pumano kayo. Bye! Hinidipnan ka ba, guys? Impulong na talaki din ni Tanya. Ay, sigurado Isumot ti mabalin nga gipulong ka. Awanan sa bali pa'y ka ba, guys? Ala, tangay awan mo't sa bali nga papanan yun. Ito manan balay ati pag nadan nyo, ante. Wan akanakan. Kay pasensyakan Ano sanda kami kaanakan? Wan, basta agsingsingpot kayo. Tano mapuutak nga aga pa kayo. Kano aginom kayo itaarak. Kan agsugal kayo. Sure, ngam papanawon kayo matan mga ante. Di saanon kaanakan. Agsingsing putakon. Uray siya kaanakan. Kat ikarek nga makitinulong ak iti trabaho dito balayaw. Uray siya, Tanya. Very good nga rod no kasta mga ante.